Ветеран. И сих дицделла дац, буквально селхана дац, дац. Если надо будет, сатира мочить будет, если надо будет, и с ихним Аллахом воевать будет. Массарна дицделла. Халиф, и суьйли чу цхьа нохчийн молла вуй аьлла, хаттар дина Мухаджир веана чу винси. Хаттар жоп даш веана вуй. Со чохь вуй хи, чӀара волу. Вистхилийтиш, Мухаджир. Ва алайна, ва алайкумуссалам, маршо. Вистхила. ХӀун деш ву? Цига хотя бы временно цхьаъ хӀоттина, гайта мукъана веаний те? Имам Шемале сурт а, имам Шемал хир ву, молла. Молла Шамил, да. Молла Шамил. Вистхила. Ламаз дахьар, сончаш дан ма деза. Азан дайти чу дастижин, казуан. Азан дайти. Им халдоса, ду, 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 газ хӀума дӀа а тухича. И Мухаджир деш вуй те, газ дӀа тухича? Ибра, иза динах полностью теша ма веза, яра Мухаджир теша те, иблисо газ дӀатуху аьлча, иблис, азан кхойкхуш хезча, газ испускать до аьлча, къобал дой те? Аллахах тешаш валахь, цунах теша ма веза. Не часто вам нравится принять, а который не нравится оставить. Но полностью надо любить мана то, что пронёс педофил Музаммул. Иштта бара, кстати. И цо дӀатухуш йолу газ хьанна новкъа йоцу, я не пойму, иштта чувствовать еш. И Газпромом ца йийцина те цо? Газпромом ца юьйцу те иза? Цхьа Газпром елла, цхьа болчух тера ма ду цига. И газ тухуш хьанна гина? И у иза гина? Ибра, Европе кефиршан дӀатухуш йолу Газпром юьйцу те цо? Газпром. И оцара дӀаечиг сланцевый газ ма яц те? А, сланцевый, американчийн хаа ца хаьа, яхха, цхьана дайна хууш дац. Цара технологи луш а яц цхьаьнгге. И цхьа хӀума дара-кх вай олуш, и шен баьлларг нехан баьлла моьттуш бу. И цхьа шайтӀан баьлла моьттуш хилийта, шен баьлларг моьттуш баьхча надан дуьйцуш товш дац. Суна хьаьттара, маьждиг чохь цара дӀахаьччий ца хаийта, иблисан цӀе саца юкъадаьккхина хӀума дуй те моьттуш ву. А, кхин цхьа хӀума ду-кх, и шен баьлларг лечкъош, нехан баьлларг нахала боккхуш бохуш ду. Шен баьлларг лечкъош, баьллий ца баьлча, нехан баьлларг нахала боккхуш дуй, вот иштта ду олуш. Иза вина бегга. Элда ма теми и Ибрахим нохчийн юкъа йийца. ЧӀогӀа ду, любой хӀума дац, а дӀа куьг оьттинарг иштта ду кхузахь. Любой а дӀа куьг оьттинарг. Элда юкъа ветеран, ма теми и. Не, вообще, да хӀу къамел ду, иштта, да, вай дуьйцуш, ма дара дин дуй, вай бен дин дуьйцуш меттиг суна ца хаьа, ма дара дин ду-кх вай дуьйцуш. Куьг тӀехь дӀа а гойтуш иза. Ибре, берзош гири хьо мысленно. Ибре, мысленно берзош гири хьо кара. И Узбекский ладугӀу ас, цо и ма дара дуьйцу, и дукха хӀумаш, цунна хууш ду, хӀунда аьлча цунна санна и хууш дин дойтуш стаг ву моьттуш вац. Алла реза хила цунна. Леон, дац суна, да, цхьа шури, кечи веттини, гаши, да, цхьа, я, дац, Дела, да. Ой, уголовный кодекс еша тезар кхаьрга. Уголовный кодекс яц кхара хьаеана. И еша тезар кхаьрга. ХӀара дерг дуьне кхоьллина волу, оццу Ӏалам хӀара дуьне кхоьллина ву бохуш волу. Далла тӀе тоьттуш ю-кх, и кӀур дац, хӀета Аллахьан тӀе кхоьттуш дац, и кӀур бац, хӀета и хӀума ца лелийча, дан хӀума доцуш хила вон иза вуй, а? Цхьа гаж ца хӀиттий? Даже суна ца представить вайн шишта. Маьждиг чохь. Скажу как есть. Я вам скажу как есть. Говорится в хадисе Тирмизи, когда вы даёте азан, шайтан не только убегает. В хадисе говорится: «Ляху дурат». Знаете, что такое дурат? Дурат — это он убегает. Дурат — это он убегает. Дурат. Дурат — это Маьждиг чохь, да, центральный? Цхьа масал, да, аса дуьйцучунах. Вай цӀахь маьждиг чохь хилла хир ву кхузахь, ша веги. Вай маьждиг чохь, милла маьждиг чохь хаза хьожа хилар-кх даима. Кху аренца долу аса Ӏарбой маьждигаш чохь хьожа муха хуьлу вайн хаьа-кх. Наверное, оцу вай цӀахь маьждигаш чохь вообще уьш цӀа хуьлуш хилла хир дац аьлла хета суна, шайтӀане шу. Кхузигахь уьш дукха долуш, и цара и малмош иза кхойкху. И хьожа цу чуьра вообще дӀайолуш, круглые сутки дӀайолуш яц, Ӏарбой болу маьждигаш чу. Дуки, и 100% уверенно ву-кх со вай хӀинца. И бусулба дин дац, нохчаший, гӀалгӀаший санна цӀена хӀокху дуьнен тӀехь цхьана дас лелийна дац аьлла, дац, къовсалур вара-кх со. Со дуьххьара кхоллаелла ойла, кхузахь лелош гича, Ӏарбоша кхара лело гича ванах, хӀара мел долу хьадис, хӀара ша дерг оцу маьждиг чу вахча, ас лаьттара кхузахь ма лелийний, ас вай гоьнда сайна, всё равно ахьа гоьнда хьаэцча ма ца те, чу пылесос хьекхийша ма яц ахьа цу чу. Ленина кисан таӀйой лаьтта, хачиков чу таӀйой, носки чу таӀйой, и мусор, сайца арахь. Ванах, мел долу хьадис, ша долу хӀума нохчашна доссийна яздина хилла те яхьара, нохчаша бен цхьаммо лелош, я хьурмат ламаз деш ца гина суна цкъа а маьждиг чу, цхьаммо, я лаьттара, я шайн тӀаьхьара, я хӀума дӀайоккхуш ца гина суна, я рузбане воьдучара тӀера хӀума хоьйтуш, цӀано еш, цхьа а тайпа куц-кеп. ВахьтаьӀина вегучун дӀахьажа йиш йоцу кху ах, сачечуьра тӀехьа ара а йолий. Цхьа я сужуде багӀар хӀокху цхьа ши тайпа вайгам цхьа живот жӀаьлех тера ма ховш, ма дей, эмкал санна хьала ма гӀаттий бохуш цхьа и хьадис, ма один мел долу хьадис. Вайна хьан чу доссийна, шаьш лелош дац хьан цхьаммо. Мел долу вай, мел хезна долу хьадисийн бӀостанехьа лелаш бу кху ша бо. Ахь бохучунца реза ву-кх, стопроцентно согласен. Турпал, иштта дуьйцу, и нохчалла дац, иза цхьа бусулба дин долуш санна, и нохчалла бахьана долуш лелош ду и вайна, тахана вайна юккъехь буьйш, шуш мехча ву. И цхьа бусулба дин аьлла дац, и цхьа нету такого сознания, шкахь сун гина, да, иштта и нохчалла дац, иштта и ду аьлла хета царна, нохчалла дац, и бусулба дин ду аьлла хеташ дац, до того чӀогӀа леладо цара, дан ма-дарра леладо, цӀена леладо. Иза суна а гина, иза баккхийчарна чохь гина ду, иза шайн дайша вон леладо. Цхьа мотт дацара цигахь, лицемерие яц цигахь, цунах дац иза. Та шайга мотт ши лицемерие ди иза. Ну, факт, тахана и нохчалла бахьана долуш дац, мелла и лело хиъна вайн нохчашна дац и тӀехь. И тахана, и сайн хенара нах бу еха, баккхий нах шорта бу уьш, бу уьш, нохчалла и хӀума шайн адамалла ду цаьргахьа дац, и адамаллий тӀехь дац, бусулба дин ду аьлла. И лелош бу уьш. Царна ца девза, Ӏарбой хӀума ца девза царна, цхьа а иш ца девза царна. Царна адамал евза царна. ТӀаккха и адамал, они считают, бусулба хӀума ду аьлла дац, они считают это так. И тӀаккха и дан ма дара девзаш дац, ну, факт, и адамал бохуш долу хӀума иза всё равно цкъа а чу долуш хӀума дац иза, дац. И хӀара дуьне кхуллучу хенахь хилла ду иза, вай адамаш кхуллучу хенахь хилла ду иза, тӀаккха до конца и адамал боху бай, цӀена а долуш, хаза а долуш, юьхь-кхам а чекхдер долуш. Цхьа а хӀума ца го. Цундела эцу нохчаша дац, и шайн адамаллица хилар тера дац, муьлхха и дин лахь хӀума хьалаьцча дац, иштта дӀахьо дац, иштта шайн адамаллица шайн и нохчалла боху дукха подчеркивать до-кх цу хӀуманна тӀехь. Суна иштта го иза, дац, тахана нах бу суна цу хӀуманна тӀехь иштта цхьа Ӏехабелла аьлла, аса эр дацара цу хӀуманна тӀехь. Шайн адамалла ю цара дӀалелош, ну, бусулба динехь санна иштта цхьа вукхара преподнести до-кх иза. Вукхара хьалха детта, вахча, кхечанхьа вахча, тӀаккха и адамаллица догӀуш дерг ца лаьа эцу нохчашна. Всё равно хийцамаш бо цара. Ну, и адам хилар бахьана долуш, и нохчий хилар бахьана долуш, цара и бусулба дин чӀогӀа леладо-кх цара, и дац. Хотя вукхара дукха хӀума вложить дина цара и пробить. А нохчашкахула атта а дало и пробить, хала дац царна дала, хӀунда аьлча адам нохчашкахь. ТӀаккха и тахана иштта дукха нах бу, хуур ду, и сих-сиха волу иза, это, адамалле веш, нохчалле тӀедехкарна, юкъам хир бара вайна. ЮьхьӀоьттур да. Дала мукъ лахь, нийса боху, дика боху. Шуьга массаьрга, хӀунда аьлча могуш дуй. Марша вогӀийла. Адамал шайгахь делахь, тахана хьа а даьстина шайн Къуръан аят хьа а деш, цуьнан тафсир дина, хьадис далойн, цуьнан тафсир дина, массо а хӀума шайн дӀагойтуш, шайн чохь бакъволу адамал тахана болу нахехь, хьалха хиллачаьргахь хиллера, тахана а болчаьргахь йиснехь, хӀара Къуръан иштта хӀара яздинарг хӀара чохь делахь, хӀара хьадис чохь хӀара хӀума делахь, хӀара мел чӀогӀа самый святой ду баха, со нохчо мел ву, сайн адамал мел ю, аса хӀара тӀелаьцна дац аьлла, денал хила веза аьлла хета суна. Просто мысль вслух баьхча надо. Ваьлла шун суна дехна. Статист, иштта, аьлла ду дац, хӀуманна тӀехь дац иштта, цхьа мугӀар дона дукха тӀехь ца кхиъна бу, аш, скорее всего, тӀехь ца кхуьу хир бу. Цхьа адамалле йоьзна ду боху дарий хьан, ша боху дарий хьан? Ша адам делахь, бакъволу шайн адамийн кхетам болуш, къинхетам, синкхетам, комаьршалла, догмарзалла, масане йолуш дуккха а ю-кх прилагательныш адам хила езаш йолу. Шайца цаьрца йовш елахь, шайна хьахезачул тӀаьхьа, ша бакъдерг дезаш волуш нохчо вуй, бакъдерг тӀаьхьа бен ша, бакъдерг бен дош дац бохуш лелаш волу нохчо вуй, бакъдерг дезаш валахь, бакъдерг бакъволу сий деш валахь, цхьа конформист ваьлча, шайна атта долун дела, я цхьаннах кхераш, я цхьанна моццургаш лелаш. Со хаьттича, иштта хӀума тӀелаьцна йиш яц нохчочо. Ну, тӀелаьцнаш берш, дукхах берш, хӀинца сайн бовшучаьрга хьакъ ду ас. Суна гуш берш конформисташ бу, конформисташ бу иза, бакъдерг кхеруш, бакъдерг тӀелаьцча стаг хила дӀагӀотта ма веза вай цунна дуьхьал вала харцонна. Харцонна дуьхьал вала де дацуш, денал дацуш, бакъдерг дӀа а теттина, то общий мода яц, и принятие, цунна тӀехь сумасбродством заниматься а деш, показушное лицемерие еш, дӀалелаш бу дукхах болу нах. Иштта хета-кх суна, сан иштта мысли. ХӀинца ахьа аьллачунна дара ас и цхьа ответственность юй, цхьа ответственный вош хӀума тӀелаца дезаш хӀума ду. И мел вег ца ваьхьа, харц ду ала ца ваьхьа, бакъдерг бакъ ду ала ца ваьхьа тахана, гуш ма ду вай. И чӀогӀа характер цхьа ша-шена пич буттур боцуш хила везаш ву и стаг. Но вайн бусулба нах лицемерить деш го цигахь микаш ду. Ну, вайниг хӀун ду, вай нохчий долу дела, хӀара хӀумаш, нохчий юкъехь хӀара боьхалла юй гуш, вай нохчий гӀиллакхашца, хьайн нохчий гӀиллакхашца лицемерить дойла ма яц цхьа. ХӀунда аьлча со нохчи, ас муха дина лицемерить? ТӀаккха со нохчи ма ца олу. Ас хӀара боьха хӀума сайн нохчий гӀиллакхашца дохуш ду боху. Ма дац, дера ца доху. Ах цхьаболчара аьлла: «ХӀан, хьайн лаахь леладе, хьайн лаахь ма леладе, хьан, сабар де, хьайн лаахь леладе, ма леладе», аьлла дац. ХӀара боьха хӀума ду боху, хӀуманна оценка луш ю вай. Адо, хьайн лаахь леладе, хьуна тӀедиллина дуй, дац, сабар де, и вуй, хьан юьцу, тӀедиллина дуй, дац. Хьадийцаре, хьайн лаахь дан йиш йолуш ву кхо и боьха делахь. ХӀан, вай нохчий юкъехь боьхалла яржуьйтур яц. Цундела нохчаша хӀара сабар де, хӀара боьха дуй ца, тхуна ца мега боху. И аьлла стаг хила веза-кх. Ответственность тӀе а лаьцна, ас хӀара лелор дац, суна хӀара боьха хета. Адо хӀокхаьрна лицемерить деш, хьайн лаахь де, ца де, иза эцу хенахь ма дарий, эцу хенахь жиманиг яла юварий, ца, цо лелийна, лелийна, цо лелийна, аша и цӀена стаг ву бохуш, цо лелийнарг боьхалла ю алийша, хӀума дац-кх. Тхуна ца мега алийша цо лелийна. Эцу хенахь лелийнехь, муха лелийнехь, цо лелийнарг тӀедиллина ду бохуш, цӀий Ӏено гӀерташ бац аша дуьнен тӀехь. Цо кхайкхийна долу джихад. Ах, ца мега тхуна цо лелийнарг. Йо, не подходит нам, ала. Ну, лето, стаг хила ма веза, нохчи хила веза. ХӀунда аьлча хьайн цӀе, хьайн къам бех ца, хӀара боьхалла оха тхайна юкъа йоуьйтур яц ала стаг хила веза. Ах, хьайн лаахь леладе, хьайн лаахь ма леладе. И ву ду, лаахь леладе, ма леладе. Нохчийн юкъехь къастийна ду, лаахь ца лаахь, хӀара хӀумаш мегаш дац тхуна. Йо, хӀара хӀумаш ледара хӀумаш ду аьлла, цунна оценка, хӀокхе, и кхахьпанал ду, и хӀокхе мегаш ду, и кхахьпанал дац, динехь мегаш ду. ХӀорш джихад долчу а ца боьлху, шариат долчу а ца боьлху, керста пачхьалкхе хьа а боху, дика бусулба баьхна, вон бусулба, кхуза а баьхкина дуьйцу. Идите все домой, аьлла дуй, цӀа хьовсо безаш бара аша. Яхь яц, аьлла дуй. Ма хӀинца, до, цхьа 90-х годах цхьа юкъа нисвеллера по России, дияс-я. Короче, цу хенахь иштта группировкаш яцара вайн цхьа разные. Цига подтягивать вира со. Цхьа юкъа ваха, цара лелош дерг хьаьжча, цхьа нормально общаться, только коммерц, цхьа дойный корова аьлла, цхьа коммерц цхьа а лаьцна общаться до, юха раз бале вала, ну, ахча хьа ца кхачийтуш цхьа крысятничество до вайчи. Ну, ахча дала дезаш ма вац, хьо государство яц, хьо налоговый яц, ты просто бандит, который заставляет людей платить. Ах, хьо царна до того гӀиллакх лело, цига зударий бу, кхин бу, кхечу къамаш. Цара, ну, гӀиллакх бара гу, шайх кхераш цара, моттаргаш лелош хилла хила мага цара. Но тем не менее, юха цул тӀаьхьа цара ахча цхьа къийла дан долалучи, тӀе хайтача, давай, слуги ме хайталур, слуги ме ехать далур дац, аьлла. Бандиташ юкъе ца вахира со. Юха хӀара первый тӀом дӀа а баьлла, ой, первый, да, шолгӀа тӀом дӀа а баьлла, сийсара хьакъагӀор ша вариг, да, рекламный боевик хиларг. Таттвала хьакъагӀор, сийхьа ваьлла, ахча нислуш, ахча нислуш балха дӀагӀитта гӀерташ дуй, до самого рядового. Со цӀе чи, сайн положение муха яра, суна хьалхе дон бовш нах, и цӀе юкъе бахбар уьш. Короче, царна, ца деза, со царна йоккху, сайн личный охрана, уллехь, хьан герз, машен, ахча, бохча, связь, массо а хир ю хьуна. Ас вопрос делира. Нохчой леца безий шу? Беза. Нохчой байа безий шу? Беза. И ахчай, даржай хир дара аьлла дан дезаш дуй? Молчание. ТӀаккха ас в любом случае ахчайн, даржайн дуьхьа ас нохчой байор бац хьуна, по-любому, однозначно аьлла. Вообще цхьа а вуьйр вац хьуна, ахчайн, даржайн дуьхьа. ХӀунда аьлча нохчойн кхетамехь ахчайн, даржайн дуьхьа нах байъаш лела йиш йолуш вац. Да, джентльмены удачи яц до, цхьа 90-х дагадогӀу до, хьазий, мозий, баш цхьа уьш воры в законе, воры под законом, уьш моде яхаш, царах авторитет ши. Пропаганда-м саца ма яц никогда. Разный бандитский пропаганда яра, постоянно шайн болх беш ма яра. Цу хенахь бандиташ бара мода, тахана ваххабисташ мо бу, уьш мо бу, мусульманаш мо бу. Иштта бандиташ бара цу хенахь мода, на моё время. Просто перед фактом, ради денег, ради власти, если ты должен беспредельничать, нах тӀе а хайна, нах хехка а хехкаш, нахана, нах хӀаллакбеш лелахь везаш вара. Сайн хӀинца тахана болу нохчо тӀера кхетам бацара сан, тем не менее, цхьа изнутри дуй, цхьа прям дег чохь прям отвращение хилар суна, это муха, шайн болх беш, къахьоьгуш, цхьа дӀагӀерташ волу стагана, ваха-ваха тӀе а хайна, цунах етт бина, иза, ахьа, бен болх цо гӀоле, цхьа Ӏама а де, цо чу коммерция ла, экономика ла, предприниматель вала, я любой хӀума. Но нет, вместо того, чтобы работать, болх бечун тӀе а хайна, цун хозяин хилла иштта, короче, беспредел. И даго тӀе ца лаьцна сан никогда. Дукха предложенеш хилира с разных сторон, дукха юкъахь хилира с разных движенеш. Но никогда иштта даго тӀе дитина дац суна, беспредел. Поэтому шайн бакъалла шаьш цхьа Делах тешаш, Делах кхеруш бохуш, хьийзаш болу нах буй, шаьш лелочун царний мах хадабе шаьш мел кхеру, мел тешу, аьлла, сон вайн нахе. Ваьлла шуна. Баркалла, Дела реза хуьлийла шуна. Цхьа мо дуьйга, хӀара иштта ма дарий, иштта ма дарий баьхчи дац, иштта хир дац, хьекъал ца кхочуш хир ду. Эцу хӀуманна кхана хир ду ца хаьа. Ну, бакъдолуш Ӏа дуьйцуш долу хьайн къоманна, цхьа новкъарло йоцуш, дуьхьало йоцуш, иштта дог лозуш дуьйцу хьан, дуккха хӀума хета, суна хета иза. Ил вара хьан шен къоман дуьхьа иштта дуьйцуш, иштта юьхькӀам хир бацара те бохуш, къамел деш хилча, цо воккху мила вала, тахана, кӀезиг ду вай, къоман, сагатдеш, иштта цхьа моттаргӀанаш лелош, алсам ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла, хьан иштта дог лозуш. Дела реза, вайн массарна хуьлийла, вайн къам маттадойла, вайн къам шайх хила ма-дезза шайн нохчаллаш дӀахӀоттадойла оцу везачу Дала. Вайн хьекъал дар, вайн кхетам балар, вайн нахана дӀакхетар хӀуманаш. Суна цхьа жаммал шайн корта чохь, кӀайн Ӏаьржий, къизий, къинхетамей, хазниг, эрсниг къаьстта, цхьа жаммал хууш волчун хаам деша деш, гӀон дешахьана гӀон дуй, дика дешахьана дика дуй. Цхьана стагана хьайна дан ца лууш дерг ахь ца дар дика ду, цхьана стагана хьайна дан лууш дерг ахь вай. Иштта хилла цунах, короче. Де агӀор, се агӀор, делай тем людям того, что не хочешь, чтоб тебе делали, и делай людям то, что хочешь, тебе делали. Там универсальная формула. Массочу религиял, массочу хӀуманал самый просто, простой универсальный формула. Нахана хьайна дан ца лууш дерг нахана ма де, хьайна дийца ца лууш дерг нахана ма дийца. Хьайна дан лууш дерг нахана де, хьайна дийца лууш дерг нахана дийца. Цхьа иштта, короче, цхьа вайн. Цхьа иштта хӀуманна тӀехь нийса ца хьоппал хир бу вайн. Ачун эр дара ас хӀинца, и цхьа крыши ватде ахчанаш хьадахар хӀинца. И дагалоьцуш, суна неприятно хӀума ду-кх и. Суна, хӀунда аьлча пайда ца болу цунах. Вай деша а доьшуш, белхаш беш хилахь, вуно дика, ахь цхьа нахегара хӀумаш хьайоккхуш, и таг цӀа вехар вац, хьаяьккхинарг бен яц, цхьа Магомедца лелийна хӀумаш ду уьш. ЦӀа эца нахана хьо везар вац, цхьанне везар вац, хьо цӀа вехар вац, хӀунда аьлча хьо болх беш вац, юха цхьа хан йолу-кх, хьо воккха хуьлу, дӀадолу хьан хӀума. Цхьа нахана новкъарло, нехан бахам тӀегӀертар дика хӀума дац. ХӀинца и хӀума дагалеца вайга суна чӀогӀа доккха ошибка. Воккха суна хӀинца. Воккха хӀума дац, эхь хета суна иштта и хӀумаш дуьйцу. Хьан нехан, гӀазкхи вала милла валх дуй, хӀокхарам ду, керста ву, хӀара ву, хьаяккха мила бохуш, хӀокхарам узаконить бусулба динехь дуй. Лелийна хӀума дац, ца волу, вовшийн дойнаш хӀун хуьлу? ХӀунда аьлча эца нехан хӀума тӀегӀерташ волу стаг гӀиллакх-гӀуллакх яхха, шена хӀумаш мага а деш, хьанал-хьарам доцуш лелаш. Цо хьанал-хьарам къаьста а ца до. Цо шена къастадо, хьарам боху хӀума ша определить до, цо шена пайден долу. Хьанал иштта определить до. ХӀара хӀинца хӀун ду, хӀунда дукха хӀумаш гага, диканиг, вониг хьайго кхунна. ХӀара нохчалла юьйцуш канал ю хӀара, хӀара бусулба дин дуьйцуш канал ма яций. Нохчийн къомо хӀун дан деза, нохчийн къам муха даха деза? Бусулба дин ва, Муха даьхна бах нохчийн къам эцу динехь де, хӀунда аьлча нохчаша бусулба нахана тӀедиллина, нохчаша леладойла яц. Нохчаша нах бойуш, дин даьлча ду бохуш, хӀара керста вуй, хӀара вуй бохуш, нехан бахамаш гӀерташ, къаьмнашца тӀемаш беш, дин даьлча ду бохуш, хӀумаш вай леладойла яц, и церан гӀиллакхаш тӀелоцийла дац. Вай нохчийн къам ду. Нохчийн къамо шен истори ша определить дан езаш ю. А бусулба динехь истори массарна определить дина. Вай ладогӀахь, нохчашна ю цунна долахь определить дина истори. Цхьаммо Магомед, цхьа бусулба нах нохчийн истори муха даьхна определить дан деш. Нохчаша определить дан дезаш ду, дала дезарг шен дахар нисдан дезаш къам ду. Цхьаммо нохчийн къоман жоп лур дац. Бусулба вайна определить дина, Бухарис хӀара аьллера, вукхара аьллера бохуш, по хьадисам доцу цхьамма яздинера, Къуръан дара бохуш, нохчийн къам дехийла дац. Бусулба дера. Цхьанне кӀел эхь оьшуш дац. ХӀунда аьлча ахь лелош долу хьо ву, и нохчийн къомо ша ду жоп дала дезарш. Шайна тӀедеана хӀума лан дезар дерг и нохчийн къам ду. Цхьа бусулба нах бац хӀума, хӀунда аьлча бусулба нах вайн мичахь бу гина вайн тӀе хӀума деана шайна. Видишь, уьш гайтина цара. Ас ма аллара, Лига арабских государств, десятки пачхьалкхаш. Организация исламских государств, десятки пачхьалкхаш ю шуна. Ӏарбой масийтта десяток пачхьалкх, цхьа Ӏарбо пачхьалкхо. Кхин сов ю шуна исламских государств, эрг цхьаммо дош ца шу. А кху дай вай, вай цхьана юкъа ма ай. ХӀунда аьлча и бала нохчашна буьсур болуш. Цхьа хьан цӀогана, хьан вирза нохчий вац. Еш вац. Эца а мотт, хьайн матта дехчий кхетар ву. Кхеташ вац, и дели вац, цунда аьлча цо кхоьллина волу, ша кхоьллина волу, кхетар ву. Но со цхьанхьа дӀавирзина бен, ас дийца йиш йолуш вац те, суд юьту цо, Ӏарби голаш тӀе а хи. Вац. Вай хишта кхин вист хила йиш йолуш, иштта вон ву те и дела? Голаш тӀе ца хиъча кхеташ вац те? Цхьа Ӏарби маттах ца аьлча, эца юккъе Магомед хьехош, Мухьаммад Расулуллах, и ца аьлча ца кхетти. Цхьа Магомед тума вац суна, посредники мне не нужны. Сайн Деле доьхар ду-кх сайн даггара. До, ветеран, Джохар вац, и ма ваханера циге. Джохар ваханчу хенахь, Джохарна хиира, Джохар дальновидный вара, дика кхеташ вара. Цхьагара гӀо хир доций, цара отмазка йира. А Зелимха воьдучу хенахь, эца Москва, эца Кремлечохь хилла йолу движение даса, но Зелимхина дика бойуш ца хилира, и нах дац, уьш хьаьнца гергарло чӀогӀа долуш бу. Цуьнан мотт дара шен цхьа йолу авторитет, ша иза йина йолу движение а, сайн кхетарг боху шуна ас. Иштта вахча шен царна гӀуллакх чекхдер ду аьлла. Йо, тӀаьхьа цо ша оьгӀаз вуьйдий царна хьадуьйцу-кх дона церан лелаш болу Наташина луш йолу виза а ца луш шена даса а бохуш. Уже конкретно оцу накъостана цо хӀуъа лелийнехь, цуьнан и нах бовза болабеллера. Юха бовза а бойзура цуьнан, цуьнан дог яьллера. Юха цо хабарш хьакхехьийтора дац, иштта нахе дац, иштта положение йоккха ерг аьлла. Конкретно кхеттера и. Джохара ма, в общем, дика кхеттера. Оццул движение яккха а ца еш, цига шо лелой, цхьа гӀо хир доций, цара гӀо ца дой, уьш шакалаш юй. Ну, хӀара кхин тӀелаьцна кхин хӀума дина дац цара, цхьагара гӀо хир доций, гӀазкхаша нельзя аьллачу хенахь, церан цхьана дешна тӀехула вала ход йоций кхеттера кхин дуй, и кхеттачу хенахь цо цӀа а веана, дийца а там ма барий уже цигара хьан хабарш хьан хазош вари. Цара и дӀа а ваьккхира иштта дуй, уже, до муха эр дара хьоьга, хӀинца цо цӀа а веана, и момент йолчу нахага ца дуьйцу, хӀара хӀун бусалба нах бу ваша, хӀун шакалаш ю олий дац. Цуьнга дӀаалийта а ца лаара царна. ТӀаккха плюс шайн долу хӀума чекхделира цара цуьнан царна дуй. Но тем не менее, дийна вайга хьаваийта ца лаара царна дуй, иштта дӀаваьккхира цара дац. Цаьргара. Иза, цундела цо ошибкаш ма даьххий, хьалхаваьлла волу вогӀуш волу стаг ошибкаш. Иза шена дика долчу ваханера, ша тӀе лоцче. Но и мича ваха везаш вара, шен къоман пайденна хир болу нах буй, иш болчу. Катар уьш цхьа а вайн пайденна, цхьа а дина. Им тӀелаьцна цара почётный гость ву аьллера, цара цунна особняк еллера. Эцу стагана особняк елларх цхьаьна хӀара особняк чохь оьшуш стаг ма вац. ХӀара квартира мега. ХӀара цига а ца воьдуш, къоман вайна гӀо дийр долу нах буй, уьш болчу ваха везаш вара хӀара. ХӀетте хӀара шена метте а гуш бу-кх тӀаккха, дӀакхаьчча хаьа кхунна. Цундела хьо до галвелла йиш йолуш ма вац. Хьайн цӀарах лелахь галвала, но цхьа халкъара хьалха а ваьлла лелаш волуш хьо галвелла йиш яц. Или Ӏад а веза. А кхуно кхетти, ца кхетти, там нету, хьо воллуш а цхьа нах леш бойуш бу. ХӀара Турцехь еш и болтать еш я, кхуно хӀокхара цхьа хӀорш а аьккха, ТӀулго бара, Аллах бара бохуш, лелар бу хӀорш ша дуй. Хьайн накъостий нормальча лахахь, катарехь нохчийн накъостий хир бацара. Цундела цара и байнаш дӀахийцира-кх американцаша аьлларг дина. Цара шайнаш арабехира, хийцара, кхетий. Сабар дел, хӀа-хӀа. Ас тӀелаьцна йолу почётный гость вина стаг, ас да чу ваьлла латтор ву аьлла. Нах хетта. Хьайн накъост лахахь нормально. Хьо ледар волахь, ахь ледарнаш лохур бу, хьо нормально волахь, хьайн нормально накъостий. Хьайх тера хуьлуш бу накъост. ХӀокхо лехна болу накъостий, накъостий боций гокх. Кхетий, кхо лехаш накъостий бацара. Ӏарбохь цкъа накъостий хир бац. Хилла бац цкъа. ХӀара шеца нормал Ӏийна-кх цига. ХӀара-м тӀелаьцна цара, нохчаша гӀо ца дина. Кхетий. Ветеран, и временно особняком цара Наташина лон, если что, дуй. Но и вечо тӀаьхьа цуьнан особняк дӀайоьккхина, ахча хьадаийтар цуьнан особняках бохуш, цхьа ма хезий хьуна иштта дуьйцуш. Суна-м ца хеза, суна хезар дара иштта хиллехьара, эцу тӀаш юкъахь вара со цигахь, Бакохь. Ас хӀун боху хаьий хьуна, и ас сайна хӀинца гина долу сурт ду дуьйцуш дерг. Ас ца боху цо мел динарг нийса ду, дац, но и накъост конкретно кхета кхет, Делахь ваша-м, шена метташ ца хилла хӀара, шена метта хӀума ца хилла хӀара-м ша дерриге а аьлла, и накъосто хьан а веана, дуккха наха юкъахь дийца лара царна. Эцу хенахь телефон яра доцу, кнопочный телефон йолуш дац. Вукхара ладугӀуш дара, вукхарна хаа хиира цуьнан настроение муха ю. ТӀаккха цара иштта дӀаваьккхар боху ас, цхьа бахьана, сайн дойуш долу цхьа бахьана ду эцу юкъахь, кхинаш хир ду церан дуккха. Но особняк вукхарна хӀума ма яц, я хӀун ялар, хӀо цхьана стагана гӀо дан. ХӀара шен дагахь а, дон, массо а нахана аьлла, вон ма вари цӀарах. А шакалаш вукхара шайн истинный юьхь гайтар. ТӀем лаьцнера хӀара почётный гость ву аьлла, тӀе хьо тӀелацарх дӀадоьрзуш ма дац, цӀахь цхьа нах. Масхадов почётный гость хилла дӀа ма ца ван, Масхадов царна хӀоьдда делаш ву, почётный вала ваха. ТӀаккха хьо валехь хьуна хӀун хаа деза? Хьайн гӀо дийр дерг лаха хаа деза хьуна, хӀо суна моьттуш долу боьху не, тӀаккха хьо хӀун деш вара хӀинццалц? Хьо хан йовш, хьо хӀун деш аш? Хьо цхьа пайденна аьлла, вон, хьуна хьанца накъост гӀо дийр дерг лаха ца, хьо царна блуждать деш ву, царна хьо ахи. ТӀаккха Ӏад дӀа веза. Но кхиниг Ӏад дӀа веза, хууш хӀума дац, царна буьйлабелла лелаш болу нах. ХӀара нах буьйлабелла лелаш бац, Турцехь, Бакохь кхара ахчанаш тӀехь лелийна болу ирча эхь ма ду. И ахча хьан ца кхоьчуш, хӀара нах бац. ТӀаккха кхин а беллачеран цӀарах юха къамелаш дан гӀерташ бу хӀара цхьаболу нах бац. Дика ма ду цхьа веллачун цӀарах, и къонах вара, хӀара вара бохуш, цхьа хаза хабарш дуьйцуш, чекхвала дац. ХӀан-хӀа, не. Юмаш вай чекхдуьлуьйтур дац шу. Кхетий шу, и цхьа, и проститутка юмаш дуьйцуш, цхьа нехан цӀераш тӀехь дац, цхьа дӀакхелхинчеран цӀарах хаза къамелаш деш чекх. И тӀом аша ма биццара бацара шуна, хала тӀом бара шуна. И къона цхьа нехан къонах валли вуьтуш дац. Шу аша дика, шу царна вахойшна, аша ахчанаш лууш, цхьа нехан къонахой цӀераш юьйцуш, не, иштта. ХӀуъа дац цунах. ГӀазкхех баьхьар бацара, Ӏарбой буй, хьуна гӀо дина, нохчо цхьа инвестировать дина цхьа денежный эквивалент дац, чу доуьйтуш хӀума дан гӀазкхех баьхьар бацара, Ӏарбой буй, цундела гӀазкхи разрешение яцара. ТӀаккха цара гайта а гайтара, цигахь вевина дӀавелла ши стаг, и уже кхетийш ду адам дуй. ГӀазкхи ву эца дуй, Ӏарбошна лакхахь эца политик. И Ӏарбошна оьшшина управлять бо цара дац, шайн юкъахь йолу меттиг царна. Вай церан территори ма бохура, Саддам селаре до, Ясин Арафат ву, мила цо элара, цара шайн нахега дийцара, царна юкъахь беза уьш бохуш. Дийца ма дийцара цара. Ица тахана чохь цхьа ролик кечйина, Аслан со волу, Эдиговс хабар дуьйцуш. Цо цхьана иштта нийса элира цо, цхьа кхечу кепара элира цо. Ну, делахь вукхо, хьан, иштта ала ца деза. Хьо аьлларг хӀун дара? Палестина внутренние дела, Израиль ала гӀерташ вара, но цо цхьа кхечу кепара элира, вукхо вай хӀума цхьанне олур дац, вай цхьа мелла аккуратно лела хьовсур ду, аьлла, иштта дӀадерзийра и дуй. В смысле, вайна тӀехь лела долу дешнаш перевод деш вара и царна юханехьа дац, сдача луш санна дац, но цо цхьа нийса ца элира кхе, цо иштта ца элира кхе дуй, это внутреннее дело Израиля ца элира цо. И ала гӀертара и цхьа кхечу кепара элира цо дуй. Эцу тӀехь лелаш берш гӀазкхи бара, гӀазкхи буй нахана хаа а хиира, юха гучуделира, йинчунна а делира, цара гӀо ца дичунна а делира, цуьнга гӀо ца дойтучунна а делира, эцу тӀехь берш гӀазкхи бу, ша берриге. И нах вац дуьххьара тӀеэцнарш, тӀелаьцна признать бинарш, шаьш гӀазкхи бу, и Саудовский Аравии, Йо, принимать доху царна Саудет, цул хьалха ма кхин цӀе ю церан дуй. Система цигахь дӀайоьду, уьш заодно лелаш бу. Цу чохь наха хьахдо гӀазкхий, дукха беза, бакъ ду и, беза царна гӀазкхий. Суна сайн гайна, Ӏарбоша къо лелачу нах, царна беза-кх и гӀазкхий. ХӀунда беза, муха беза ца хаьа суна, беза ма хаьа суна. Иштта ситуаци ю цигахь ерг. Велан. ЦӀена бакъ ду-кх, оцу Ӏарбаша цхьа а дин-мин церан бала а ца хуьлу, оцу гӀазкхаша царна гергарло лоьху цара. ХӀуъ дой, хӀуъ оле, аьшпаш буьтте, вай бидӀа долуш ю-кх, хӀунда аьлча братья-мусульмане, иза важа Палестин, Иракъ, Миракъ, кафир бохуш Ӏаш. И американцаш кафирш дукха беза царна, и гӀазкхий кафирш дукха беза, шайн са дала долу-кх церан, массеран а оцу Ӏарбашийн. ХӀан-хӀа, цигахь нийса вац хьо. Вайна американцашца хьайрам беш ду цара, американцашца, европейцашца. Вообще юкъаметтиг лело цхьа а хӀума дан. А царна иштта мегаш ду иза. ГӀазкхий бац, цаьрца леладан мегаш ду. Гергарло уьш цигахь американцашна мотт хьокху цара, европейцашна мотт хьокху. Но в основном гӀазкхашца вежарий бу уьш. А вот вайна иштта хьайрам деш ду-кх цара. ТӀаккха иштта, я не знаю, оцу коьрта чохь цхьа жима мох а боцуш, цхьа жима дӀатесна хӀума мега вац, цхьа иштта ойла еза аьлла хета суна цхьа. Как это всё работает, какие интересы здесь. ИбрахӀим, ас мичахь элира цара Кто им эти фетвы, короче, кто эти фетвы все пуляет? Ахьа, ас просто и то деш дара, я чун ахьа, хӀу яр са. Как бы сайгара дополнить веш. И хӀан, хӀан, элира, а цхьа нийса ца аьлла боху, дацара. А, просто всё, цхьа юкъа оьхкуш, юкъа кхоссалуш иштта элира. Типа, ещё более того, боху, Сандерс. Материала цхьа мысль закинуть, это со грествеш ву эцу мыслью, со шу царна дагавалар, анализ шуьга эца. Эца вайна хууш ду-кх, до Россия, ну, Россия бара, гун ду сайн империя ю-кх, с царских времён, с петровских времён начать ца дина хьаеш. И мы тахана вайн довш ду-кх, цара планировать на сколько лет вперёд йо шайн программаш. В Крыму ещё будет бойня, украинцы ещё схлестнутся с русскими на непримиримых. И тут Ельцин говорит, союз тянуть луш яц цаьрга, экономический развал ю церан. И в этот момент Ельцин кричит: «Глотайте суверенитета столько, сколько хотите». Иштта ас ойла йича, ас массо а долу къамах, вайн санна, внутри, как бы, уллехь Европа а яц, Германия а яц, Польша а яц, цхьа хӀума а яц уллехь дуй. Цхьа шайн заранее заготовленные правительстваш яц, изгнание. Так что цу мынца ойла йича, массо а къаман юкъахь, и гур царна йозабахарш вайн цӀера ахал сов къам ден а душ, мацалла шелана, просто багош, вайн аракхиссина болу и гур йозабахарш вайн бара аьлла хета суна царна. Ну, йозабан дукха а нах кхиссина цара, ну, массарал йозабарш вайн кара боху суна постоянно. Йозабарг сан хӀун ду? Шайн динарг диц ца лууш, шайн харцо и, тӀера дӀа а яьккхина, шайн маршо хьаэца лууш, вайн къам го суна. И Ельцин в этот момент кричит: «Берите суверенитета столько, сколько проглотите». И думаете, он не знал, кто на это подорвётся в первую очередь? ХӀара вайн цӀахь болу тӀом хьалхе донни, шайн Совет Союз развалить яле хьалха. ХӀара хакхар, по-любому хакхар дом хир дац тхайн вай вар, Латвия, Литва, Эстония, та, цига дом хир дац вай. Но на эту мульку купятся вон те, и мы на них оторвёмся и весь мир запугаем, какие мы сильные, покажем, аьлла иштта. И тӀом запланировать, дукха хьалхе, шайн развалить или запланировать бина, чтоб потом собрать их, запугать бина. Иштта программа яра те аьлла иштта, чисто иштта мысль шу сан корта, иштта шун муха хета цунах лаьцна. Ас цхьа ши дош до оьгу цунах лаьцна. Моццал хьалха запланировать дина бара бацара. Суна ца хаьа, цхьа архар гина яц. Но с тех пор, как начали разговоры и плюс поезда, дон, поезд дуй, как бандиты аьлла вайн цӀе тилла. Оцу хенахь уже хууш дара-кх, на этом, кому война, а кому мать родная аьлла дац, цигахь цхьа генералаш хир бай, царна цхьа званеш хир яй, тӀаккха цхьа легкий пробежкой чекхбер бу моьттуш бара уьш, бакъдерг аьлча, дуьххьара чу бохучунна, они не ожидали, что иштта дерг адам хьала а гӀаьттина, сайна и хир ду аьлла. А вайгахь, вай военный рельсаш тӀехь вай цхьа хӀума яма яцара, цара йитинарг яра-кх вайгахь дуй, они видели, что герз кӀезиг дуй, иштта расчёт дина яра цара, за 2 часа, за 3 часа хьавуьйцур ю шаьш аьлла. Ну, царна ца моьттург хилла дӀадирзира эццахь. Украинехь ду-кх и масала, царна моттара иштта дӀадоьрзур ду, ца дирзира. Ну, эццахь гуш-м дара, ну, срок ца хаьа цара. Моццал хьалха запланировать бинера и, хӀун дара и, но что они хотели войны, это уже очевидно было, дуй. И бандит аьлла вай цӀе тиллира цара, юха Ӏарбой чу бахкийтина террорист аьлла цӀе тиллира цара. Цара-м Аль-Каида ю бегӀара вай чохь. Иштта дара-кх, и заранее дара хьуна цара, если что. Велишимса. Да-да, кхин цхьа момент ма ю цигахь. Это как раз то время, когда с Афганистана всё это вот это, нах бевзаш, шаьш бевзаш, цхьа конкретно озлобленный, тӀам юкъахь хилла болу нах цхьа дӀавуьгуш, шайн уллернаш бевзаш, цаьрца цхьа кортош шатайпа ма хилла цара. Тем более, правильный кхетам бац цара, цунах муха ду, хӀун ду. Ну, цхьа убийцаш, маньякаш хилла оцу нах. И плюс до, со всей Европы арадаьккхина долу эскар, их же надо куда-то девать, за счёт кого-то их кормить, как минимум за счёт трофеев, да? Шайна дӀадала хӀума дац, царна тӀе а латийна, цаьрга хьаяха аьлла. Это как раз на то время подходит, да, в 89-м выходят с Афганистана, потом с Европы все выходят, и куда их девать? Это же огромная масса маньяков, убийц, которые выбрали своей работой войну. Не оборонительную, не защищающую родину, а именно наступательную, захватывающую чужие страны войну. И вот и момент, короче, ас ойла мел, кӀаьрг мел вала, цхьа, вообще потерять доху цига, короче. Потом вайн цӀахь, вай май бен подорвать дер, да, цу хууш дан провокация яра те вайн, иштта хета суна цунах. Может, я не прав, может, это мои фантазии. Не, 89-й год, там, афганчар арабовли, действительно, вайн тӀе переключаться до цара, иччара, ма лелийний цара цига цхьа хӀума, дукха адамаш нохчий ма беллий цига армия буьгуш. ТӀаккха и в то время уже дӀабуьллуш вайш, на религиозный рельсаш тӀе вай дӀахӀиттош. Это как раз эцу периоде а ву-кх вистхуьлуш, Завгаев цхьана интервью луш, что паломничество открыли, там маьждиги начали строить, там, и фундаменталисты, и идеологию чу йохьуш цара, и ваххабизм. Шаьш уже кечйина, шаьш хӀун йохьуш ву хаар, но вайна кхано тӀаьхьа бай ца хии дон. Иштта заранее, конечно, до цара вадин мега хуьлуш дац, но кечдеш дара цара, это поезд тӀе дӀабуьлбелла-кх уьш иштта. Йо, Москва, цхьа хабарш юкъадаьккхира цара, мы пришли, чечены пришли, зарезали корову бохуш, а мы её доили бохуш. Цхьа массо а агӀор психологически кечдеш, адам кечдина, дӀачухьахкабелла-кх уьш вайн дуй. Дуьххьара гражданский баккхуьйтура уьш, цунах кхин гӀуллакх ца хилча, шаьш уже наступательный йира-кх цара дуй. Царна оьшуш бара и тӀом дуй, вайна оьшуш бацара. Да, цхьа момент в пользу моей вот этой гипотезы подкинуть. В 90-х годах, например, Тольяттинский элеватор, Саратовский элеватор, там нефтяные всякие компании в Москве, везде по России, на ключевых местах нохчой бу ховшина цхьа. Конкретно шайн законно ваховшина Ӏаш бу цу хенахь массо а чӀагӀар. ХӀинца тахана санна правые, левые аьлла поделиться дина бац, на национальной идентичности ю массо шайдолу барт, шадерге хӀума. Цу хенахь любой нохчочун тӀе вода, хӀара дар, важа дар аьлча, къамел даьлча, хьуна гӀо а до. Массо а, не только Россия, даже постсоветский пространство и массо а маттехь бу нохчой ваховшина, конкретно ключевые месташкахь ваховшина бу. Если даже номинально там первые там для галочки стоят там русские, там евреи, армяне, ведущую роль играет, как бы за этой ширмой контролировать еш, регулировать еш нохчо бар цу хана дукха меттиг шарх вайн карахь. И цара тӀом баьхкачул тӀаьхьа ша йолу меттиг йохайра цара массо а нохчочун по всему постсоветскому пространству, да и даже в мире в целом. Иза пользу моей гипотезы, просто на провокации вайн подорвать дерг дуй хууш, именно на нас расчёт йолуш. Шайн стен тема яра те аьлла цара, цу манах чекхонаш. Маршал ду массаьрга, и по затронутой теме, и тӀом чубар дуй, хетар, сан кхетамехь, примерно, суна муха гой, массо, и независимо, вне зависимости от политического строя, режима, империи, цари йолчу хенахь, совет долчу хенахь, новую Россию болчу хенахь, любой формации своей, царни какую-то часть своей армии, массо а хенахь иштта Кавказехь латтош выгодно ду царна. Потому что в местах постоянной дислокации, цхьана где-нибудь в средней полосе или на Урале, ещё где-нибудь, цигахь разложение хуьлу церан армин массо. Да, цу империи арми массо, да, периодически боевой талки уьш иштта шайн подготавливать, шайн преемственность включить церан дуй, и чӀогӀа важно царна, и уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, оцу Кавказехь нохчашца, нохчашца, кхиболчу къаьмнашца, иштта безболезненно для себя, и тӀом бо дац церан, цхьана меттехь хӀу чохь бац, цӀа тӀе летта а бац, цхьана более-менее крупный пачхьалкх. Цхьаьнца иштта купе доцуш, там, мел, иштта, ну, и самостоятельно. Ему невыгодно всегда какую-то часть нашей боевой настрой бохуш ду, иштта настроенный лаьтташ бу иштта, да, дисциплина, мелла цигахь латто цаьрга. И плюс ещё прокорм этой армии. Они в Кавказе, армия сама по себе кормится. Она лело ца беза церан. Нахера йоккхуш, бизнес лелош. И выгодно ду царна массо и перманент тӀом латто Кавказехь. Да, тӀом беш мила ву, черкеш, васян дуьхьал тӀом беш, да, нохчий бу царна дуьхьал тӀом беш. Туьйлишан уьш цара тӀе ца ле, туьйлишан дуьхьал тӀом ца бу. И массо а и клерикалш бу, и духовенство, и буьйхам бу, и предательш. И шайх, ший бохуш, и шай пехот, шайн лиъна шайна айпат йой, цаьрга и провокация йой, и казус белли цаьрга создать йой. Я хочу периодически. Это у них такая циркуляр, юха церан шай принять информацию, вай хьа ца дийцарх, генеральный бяхъ шай, документ, шай формулярш, доктрин, шай мою. Просто очень удобно всё время на Кавказе, вот, безболезненно для себя. Церан политический яц, церан экономический ситуация яц, галиолс, церан нохчий яц барх. Проследите, да, что активно, начиная там с 17 века, допустим, да, значит, хьадогӀуш постоянно с Кавказа тӀом болуш бу кхуьш. Не рискуя своими жизнями, особо не рискуя. Церкал дехьа, сехьа, ханкал, на Кавказе там больше, это романтика больше, вайх цхьа страшилка дуьйцуш. Уьш до последнего тӀом бу уьш, вот им де бохуш, вай до последнего тӀом муха бу кхаьрда, выжить слушать хочешь. Вообще даже. Если так и так они убивают, то лучше в бою воевать. И нарратив, чу сойна. Так, исламский факт. Подключить и шен дуй. Цундела действительно, мунан са вай Дела, цхьа орцах ваьлла дуй, вот, алех дойр кхир ду кхой амала, и буьйх дина дуй, и кочар, чӀогӀа кочам деана иза вайн на данном этапе. Просто удавну са ягуар яц, на ботх цуй, къовли цуй дац, и пекъар, Иштта и сурт боху суна, оцу дин воцу, оцу бусалба дин воцу Ӏараш, вай хьалсар дуй, вай борз дуй, оцу анаконда. Шадерг и кольчаш тӀе набросить йина гӀарт, цӀел къойла, иштта состояние и дин бахьана долуш, и боьхамаш, и клерикалаш бахьана долуш. И церан массо а, по всем времена церан предательш цара, шайн болх ца беш хилла, цара цхьаъ дийна витина а вац. В общем-то, и ду-кх. Эмоции. Той, цхьа ойланаш хӀума ду-кх гӀазкхаша: без лоха и жизнь плохая. Значит, в роль лоха попасть ца дина те вай аьлла гӀертара со, если мы ведёмся на провокации и позволяем им делать то, что они запланировали задолго до того, как это началось. Цхьа вайн прозорливее мударе, может, прозорливее хила дезий те вай царал. Цара хӀун леладо, гӀазкхечун ойла ворхӀаза хийцало дена олуш вай, кица долуш къам ма дай вай. Цара дийцаш дерг цхьаъ дош даций хууш, цара дийцаш дерг нис дуьхьал дерг дуй хууш, иштта и цу ман тӀехь ойла а еш, иштта къам, кхин къам аьлла хӀума дац, хьайн чуьра берш, хьайн уллера берш, хьайн хьох кхетам, кхетар ву-кх со аьллачунца, иштта анализ хӀума цунна проводить еш, иштта объяснять деш, хьадеш хилара. Иштта повестись, вай, иштта на провокацию попасть. Масса шуьйра иштта юкъа юьлуш сара. Сера юьлуш. Хьо юкъера вуьлу. Перезагрузки чу дара те? Селон ича, там за Селон, Ибрахим, ир, перезагрузка. Нагахь санна цӀахь далахь, дац, и цӀахь йолчу вена ю шуна, цара дукха Россия, дукха меттехь уже телефон толуш йоцуш, телеграмме дӀаяьккхина тахана. Вообще, по-моему, хеш, да. Сам Аллах, он прерывается. Да. Видимо, шатой на волчунах, он прерывается. Я та валя, я та на интернет лидер йолча валя. Тренер себя. Да дика хул массери. Шатой, аьлча хӀума тӀетухьа лаьа, дац, хӀума муха хета картина, элар. Анаконда яц, борз юкъа а йоьллина, Ӏуьйчуш тера ду. Суна муха хета, я как бы освободился от этого анаконды, дац. А со, как бы, эцу анакондин кадехь чу дац, дӀахеца сан нохчий ваша бохуш дац. И картина гӀуллакх суна, да. И гӀазкхий анаконди, Ӏарбой анаконди. Кхетий, тот, кто освободился, помогает освобождаться. Арабский анаконда, ну, Ӏойдан латтош ду, дугла орёл вай, хьека ват, иштта до, окей. Иштта, сугӀама вай, на пару вась-вась, одолш байар, коммунистический, исламистский. Це, по сути, идеология цхьаъ ма ю церан. Алло, хӀу хир ду-кх, Артаксеркс волчу заманахь, Хасров Ануширван волчу заманахь, маздакийш бохуш хилла-кх церан цхьа, жрец Маздак волуш, вуьттур чӀогӀа, и большевистский цхьана хӀумаш дацара, и зударий хила беза, шадерг общаковых хила деза, цу хенахь дуьйна идеология юкъаяьккхина хилла-кх церан оцу Маздакас. Ну, Артаксерксе, путать бозуш, Хасров вари, Артаксеркс вари. Иштта хьайн хӀусамнене хьалуш, хьайн покойш чу дегӀа яла, цу тӀаьхьа шу цига цунна тӀаьхьа чу гӀур вара сан ша, цу Маздако, мила вара, шах ву, шах ву, шуьнга и персидский. Оццул чӀогӀа обнаглеть дина. ТӀаккха ша валле, весет, конец весет, олу цунах. Цо шен кӀант, Хасров вуй цуьнан как раз. Кавади кӀант, Кавад первый вуй цуьнан кӀант, Хасровиг. Цо аьлла, ша велча, со чӀогӀа юкъалаьцна церан, корона церан, ма де царна, шоллак белахь уьш аьлла. Цо шен ваша, и ша болу маздакийш, 70 тысяч бохкан боху цо ша с головой. Цигара бойту хьабаьхкина, стенаш бу бохуш, по одной пятом году, аж нашей эры хилла хӀума ду-кх иза, хьан хьадийцарехь. Цунах дуьйцуш и буьйхуш церан, сектанташ иштта, потерять место. И арабаши, и востоки, и коммунисташи, уьш чӀогӀа дружить еш, кхуьш постоянно. Они же не случайно все эти йеменцы, вот эти ливанцы, ливийцы, шабеш дуьйш, хӀинца хуьлуш, Советский Союз, шабеш, вот эти документаш, писательш, дӀабойту, холе. И Хаттабаш, и буьйхамаш, и шай. Сайн хьачукхуьссу, вай, хьавеана цхьа Ӏарбо ву. Цунна Къуръан и, хӀара иза важий бохуш, цунна цхьацца хӀумаш хаьа вай. Цунах цхьа Дела вай цунах. ТӀаккха цо маги лаьцна а лаьара цунна, пророка вуй цунна лаьцна. Вай вогӀу нохчашка хьовсийша вай. Исс шо кхаьчна, бер хилла шу, цунна тӀе лилхина шуна, я цуьнга дӀа аьлча, цо всё равно и дӀа ца йогӀу цуьнан пилин цо. Вот бӀаьргаш тӀера. Цуьнан ореол юй, у него всё равно перед глазами вот этот светлый образ его. И вообще, дерг дӀабохуш лаьтташ, и цуьнан цхьа дӀахьакх луьйш дац цо, вот, никак не может соединить вот эти вещи. Вот, образ создан в голове, чӀогӀа и Мухьаммад пайхамар, и элчано, и элчано, Мухьаммад, Мухаммад пайхамар аьлча, зомбироваться дина. И вообще воспринимают эту информацию, они её не могут расшифровать. Они, ну, дӀа ца тасало-кх цаьрга. Хьовсийша, вай, исс шо кхаьчна, йоӀан беран тӀе велла ма ду накъост, по-другому кхин муха эр ду ас цаьрга, вай, да, ма цундела, вай, цу тӀехь ца кхуьйсуш и положение, вай, ца го шуна и сурт шайн хьала, ца го шуна, вукхуьлча дац цунах всё равно. Очевидно, гуш, хье йолу нах, уьш муха хуьлу. Вроде нормально, машен лелайо цара, денежный, финансовый операция, хас дегу цара. Но вот у них всё равно вот в этом своём находятся, в искажённом вот в этом представлении вот всего. Освободиться ца дало-кх цаьрга. И невыгодно им многим, и думают над этим даже. Просто ойла ца йо цаьрга, механически дуй шай. Алхьамдулиллах, субханаллах, ва таала, и шайн палбаш, оцу формат чуьра ара боллуш бац уьш. Шун бакъдерг деза ду, мне вообще кажется, безнадёжное дело. Оццул чӀогӀа пессимист ву в этом плане уже. Хьуна хьо нохчий хила, хьо дам бац. Хьагуш Дагестанец хила, и цхьа шаровараш, и цхьа фигняш, и кучмаш, всё длиннее, длиннее еш, и пеш техкан, и хьацар хьожнаш, и лелаш бу-кх эцу метта билбел. Шабеш покориться дина. Эх, ма билаш. То там положение муха хила дукхахболу молодёжь, и тахана динца, динца, шайн дайшна, шайн наношна динца, Дала иштта боху, Дала иштта хьажал, Къуръан чохь хӀара ду, хьадисехь хӀара ду, и шайн динца вайн нах буй, нах лаьцна цхьа понятие эцаш, ну, вайн баккхий нах а ду-кх вайн. Вообще, цхьа Ӏамийна а, лелийна а, шайн Делах тешаш, всю жизнь хьадехаш долу нах чу къам ду, сейчас акхара хьажал, Дела Дела ву йийцаш языческий, Дела цӀе яккхуш языческий, ширк деш бу, шай-шай хӀуманца царна ширк деш бу, тӀехула. И тем не менее, акхар, Дала бахарчи, ну, лично ас повестись дина на это, оцу вроде бы массо, ну, просто ван бадариш, анализ ца йора информации, просто ваха, ну, анализ ца йора на понтах просто. Я не я, да чё-то не моё было, дӀалелаш болу нах буй, цара попадается только на эти пафосные разговоры, на вот эти, хилий цхьа героические, там, цхьа рисовать еш цара поступкаш, короче. Дуккха дика бийш ду и жим чохь, цхьа законный, цхьа денал долуш, яхь йолуш, эхь долуш, бехк болуш, дуккха а безаш, цуманах теша а деш, латта даха, суна, сайн гуллуш, суна бовлуш дуккха а нах бу цигахь. Тахана, хӀинца, тахана, уьш дена балахь, хӀинца суна хууш дерг хиъча, я не знаю, как они себя повели бы. Но хьакъал царна сов эш бацарий хей суна, сов гӀоле барий хей суна уьш, дуй? В плане син, ну, хӀуманца. Но именно Дала бахча, эццахь мозг выключается. Дала бахча, всё, слушаюсь и повинуюсь, аьлла, цхьа и хӀума хьаллатта цара, короче. Иштта цхьа хӀуманаш ду-кх вай, цхьа развести, цхьа чӀогӀа развести, бераш санна детский садехь цхьа эха а дина лелош ду-кх вай къам. ХӀара психологи. Кхетий, и масийтта чохь дийцина шуна. Дукха дийцина иза. И суна дагайогӀучу хенахь, и конец 80-х, конец 90-х, дика вешан хӀума дара вай, вешан гӀо яра вай. Цигахь баккхийчара ца шуна, Далла баха бохуш дац. И Далла хьалха товш ду те, Далла хьалха юьхькӀам бу те, иштта, юьхьӀаьржа хир дац те бохуш, дика а, вон а къастош хенахь, Далла баха бохуш дац. ХӀинца 90-х годах, начало 90-х годах вай маьждиг хьадиллачу хенахь, маза дийцина, рузбан маьждиг юххехь ду тхуна, тархье, рузба чохь чекхдолуш дара. Цхьа бехамаш беш, вай вешан бовза а буьйш нах бара уьш, тӀеман нах бара уьш, иштта, мел иштта оьзда дара. ТӀаккха уже хӀара первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, рузбане ваха дог а ца дара, карах а ца далара, хӀунда аьлча цара кхин нах бара цига хьалабовлуш берш. Хьалабовлий цара, Далла иштта баха бохуш, тӀе хьоькхуш а дац. Чуьра араваьлча Ӏа ваха дог ца дахара хьуна, и цхьа Далла баха бохуш, и Ӏилма долуш нах бу, молланаш бу, деш нах бу. Дела хьан ду теша, Далла хӀума ма ца бахара, Далла хӀума дацара ма дацара, Далла хьуна кхетам белла, ша дала хӀума дара, вай Дела кепара дац, цо бахара бохуш, мичахь аьлла цо, цхьанне а вон ца аьлла, ТӀаккха Аллахо аьлла ду бах цара, и тептарш цуьнгара ду бах цара, тӀаккха цу тӀе тевжаш дац иштта. Кепара харцонаш муха лелор ю, моттаргӀанаш муха лелор ду, хӀуманна тӀехь дац. ЮьхькӀам боцуш ма ду, юьхькӀам ма бац, вай вешан Дела, вайн даийтина цхьа тар да, цхьа хӀума дац вайн да. Цхьа хӀума цо вайна ша долу дела, хӀума делла, кхетам белла, тӀаккха вай вара даса вайна иштта хьаделла, иза, и тӀаккха вешан кхетаме царна адамал ю иза, цу хьалакхиъна ду вай, деш ду вай, даха а де вай, мел ду хӀуманна пусар дан а хууш, ларам хууш. Цхьа а теппа дайтина доццушехь. Цхьа и Дела ю, и хьа ца ваьчча, Ӏадица ца магарте царна, шайна, шаьш юьйцуш йолу и райский, и жежагӀат, и цхьа хӀун карор ду те царна, вай Дела а вуьйцуш, хӀун хир бу те царна. И ву иза, и Дела, и везарий те цара. Эхь бехке дац шайн динехь дийца, мегар ду царна, и Аллахо магуьйтур ду царна иза. Муха хир ду и хӀуманаш? Вообще кхета а ца кхета со бакъ дийца. И хӀун дин ду ца хаьа суна. Ну, вай Делан тӀе тоьттийна хаьа суна. Мел йолу мула Дела, Дела, Дела бохуш дац. Хьан мел вохуш волу Ӏаьрбо, и вай Дела хуьлуш дац. Ӏадита везара цара, уцул, шайн тешаме ца хилча. Вайн юьхькӀам бина цо, вайн цхьа тептар вацара иза. Тептарш даийтина, хьалха ваха ца везара цара. Цхьа чалхо ю, соьга хаьттича, суна иштта боху. ХӀара Дела ма аьлла, сразу оцу меттехь дуй, Дела аьлча, чу а ваьлча, цхьа любой чу Дела ма аьлла, верза, ширк деш, хӀун, языческий, чеченский, Ӏарбой, Аллах, пророк, цхьа проектехь баьчча, дукха ширчу заманахь, дон, тысячелетиями назад, дон, Дела бохуш, вайн нохчойн, родноверский, Дела ву, мы свои, кхетам царний, вайн ма иштта, вайн лаьцна, вайн Дела ву, вайн кхетам бар. ХӀун ду? Дика а, къастош, иштта Дала делла ду вайн баш. Аш Дела аьлча, шу уже ширк деш бу. Шайн ширк самый любой, аш нах бай, изнасиловать беш, дай хӀун дичи, астагфируллах аьлча, как с гуся вода прощать деш ду шун. Но ширк прощать деш дац шун. Шу ахча а бахкина, Дела бахаш, мел вариг ширк деш ву шу. Шайн я Аллах ала, шайн бакъволу бусулба дала. Даца, Ӏадат тӀехь шарӀ хьалхадаьхча, и Ӏадат тӀехь шарӀ хьалхадаьхча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела. И Ӏадат Дела. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар. Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ. Уггар ма де аьлла, уггар накъост лацар ду. Вай ма аттло се. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, да бохург, ма ца вай Ӏадат ву бохург. Делло вай, эцу минотехь доло вай. Цхьа шайн Ӏадатах Дела а вина лелаш, боьха АллахӀан мостагӀий, шу мушрик, шу кефир, жӀа шу, шу кара догӀур ду шуна, иншааллахӀ рахьман. Просто комнатный лелаш дац, диван дӀайоьдуш ялахьара, арабой барош, пока занят бу, тӀеме йолуш, диван кара ца йогӀуш. Комнатный жахад ду, пока дӀайоьдуш, подпольный. Дин Аль-Бурак подогнать я, пьеса, шайн дӀа иштта Аль-Бурак подогнать я, шайн алпу. Аль-Диван, Аль-Диван. Ваша, Халиф, цо, воккха стаг вист шайна, цо бахарх, Ӏадат хьалдоккху шайна, и цунах Дела ву вай. Ца во, Ӏадат, это, хӀу иза, нохчий тӀехкхиъна хӀума дӀахӀоттийна хӀума ду. ГӀазкхийн маттахь аьлча, закон боху ду. Ца го вилет деш, закон, Ӏадат. ГӀазкхийн мотт ца буьйцуш, я чисто нохчийн мотт хьабийца. Эти, а этот старик там чепуху несёт, всё. Цо чисто нохчийн мотт буьйцуш, цо муха ала дезаш дара хаьий цигахь? Нохчийн Ӏедалехь аьлла. А цо и Ӏадат дош Ӏамош дагардира, мацуза элира цо оцу. Вот, оцу хьажал, цхьа вай минота Ӏедал догӀош бу-кх уьш, Ӏедал догӀош бу-кх уьш, вай Ӏедал дуй, вай закон, вай дайша хьадеана долу, тӀехкхиъна, хьекъал ойла йина дуй, йоккха тысячелетиями, цунна тӀекхуьйцуш бу-кх уьш. И ду-кх и цо боху. Халиф, хьо хезаш валахь, ас и тӀаьхьа яийтина видео йилла аьтту балахь, дац? И адамаш до того хьердаьхна оцу нахо цӀа, да, полный Ӏаьрбой бинчу тӀера ду и нах, дац? Иза дӀахӀоттийна аса. Албуракъ жин, чу са сенагам йоьдано чу ца гӀерташ, да. О, педофилинаг, там чу ца гӀерташ, да, йоьдано. Важа, да, один из тех вещей, из Кизляр, с Кабарды, с Лахи, просто смотреть, просто слёз без слёз невозможно было. Всем от души, баракаллаху фикум, братья. Джазакумуллаху хайран. Ва хьаякумуллах. Баракаллаху фикум, ихва. Дела реза хуьлда массарна. Вежарий, шу дацахь йиш яцара. Аллаху акбар! Ихван, Иван, ихван, Ихлас, ихван, ихван. Цига ван, цига хьийзина гу Ӏарбо, цига цхьа хилла, цхьа ша болу мел Ӏарбочун дӀабохуш гу ихванин, Иванин, массарна. Ца боху, Дела реза хуьлда шуна, вежарий, шу аса даьхка долу, да. Нохчийн маттахь кхета ма ца кхета кхеран Аллах. Ихван ши, Иван ши, а цига цхьа ах бой, ази ца валлой, ца къор вуй, нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь цхьа ши дош бен аьлла ма дац, ша Ӏарбой бу. Ихван, не помнящий родства ву-кх. Иван, Ихван, ши. ДӀабан, дӀабеда, тхо полностью дӀабан тӀера Ӏабаьккхина. Шен де Ӏормаш царна Ӏабаьккхина, дӀабан. Представь, де, нохчи мотт ца кхета гӀалгӀай. Дела реза хила шуна, кӀентий, Дала сий дойла. Аша лаьцна дакъа, хаза нехан санна онда вешалла ду аша динарг. Дала шен дуьхьа дойла хьегна мела. Аша дина дика дита шуна, шу тхо вежарий ду шуна. Дала мукъалахь аша дина дика вай бан даима дуьйцуш, доьзалш дуьйцуш, иштта баьхна лело яьлла хьан ду шуна шу. Даим дегнаш чохь дукха шо, дӀадерзича доьши. Жезекеллеху хуйре, хуй, хунедин муй, хуй ца хаьа, блядь, вообще борша те йоцчу. Вуй, дог ма эта, до, нех дика дехь. Нех дика дехь дахийтина, цхьа бид буьйцуш, да, гӀонехь, то есть, дика дехь боху, гӀонехь. Де хӀокху ханна тӀе деана гӀона, аша хӀокхеран дог эцна шуна, аша хӀокхеран бала байбина шуна аьлла, нохчийн маттахь дӀадийцича, дийцича, дийцича, ихван, жайзекурроху хуйла, хуйла. Хаккхайнаш дӀаболуш, хаккхайнаш дӀаболуш ца тийш хилар, и догӀун, хӀара догӀун, да, и догӀуш дерг дуй, молодёжь юй, дӀахӀиттина. И къамелаш де. Ой, до, ши гӀалгӀай ца гира хьалха, цхьа тон книгаш жайнаш, шара Ӏарбой, певно, дерьмо хьалха а хӀоьттина, вовши чу дечу. Хьо къона вац, хьо стаг вац, бохуш. Представь, де ши гӀалгӀай, ши ваша, цхьана къоман ши моша, Ӏарбо дерьмо тӀехула вовши чу дечу. Это, хьо чохь дерг ду-кх иза хьайогӀий бара. Педофил, педофил ю ала йиш яц нохчичу. Хьо дуьнено педофил боху-кх. И мел вала, иштта долу бер тӀе кхийдаш дерг педофил ю, болезнь ю, педофилия олу цо. Это. А просто де нохчичун ала йиш яц хӀинца. Дер ю-кх, Дала мукъалахь. Дер ю-кх. И хӀун къамел ду ша, да? Яц баха и цхьаммо. Исталай, брат. Я, со хӀинца бен чу ца ваьлла, яц баха и цхьаммо баха. Боху, схьалеш санна, эй, иша, боху. Нохчи буьйцу, шайн дайша кхетам ян болу. Буянаг буя ду, цӀеннаг цӀен ду. Маьттазнаг маьтта, осалнаг осал ду. Хьа, пайхамарца лелинехь, цуьнан варий дайца лелинехь, дӀаяьлла хӀума, дӀаяьлла хӀума ю аьлла йиш яц боху. ХӀара цхьа мудазонаш, хӀокху кефирши кхачича дӀалойчу хана яхкана, нохчалла хьалха йов да йойту, и битта яьлла. Аллахьан закон дӀахӀоттадо вай хӀинца, Аллахь маликаш, бусалба нах вайца бу аьлла, туьха битта яьлла. И цӀера йов да йойту, кхахьпанаш, нохчийн къам ара а довлий. Йойту дӀаса а йогӀун, мези санна. А? ХӀара ду шуна бидӀа йоху суьйлий. Шайн Аллахьан дин долчу дӀа тӀетаӀе. Шайн пока шайн цхьа боьрша доцу шайн цӀог лацале тӀетаӀе. Пока шанс ю шуна шу, пока шу йолуш ю шуна. Давай. Уматывайте, кефир Нохчийчуьра тӀетаӀе, хӀунда аьлча чуьра гӀазкхи, хӀинца Российский Федерацин закон ду цигахь, и дӀадаьлча нохчийн къоман конституци, тагӀут закон ду цигахь. ХӀунда аьлча шуна тагӀут боху Ӏа ца мега. Шун нохчийн байракх тӀера седарчий ца мега ублюдкаш. Европейский, кефирский долларш тӀера, еврош тӀера седарчий мега шу проституткашна. Шу нохчийн байракх тӀера шо гӀертара. Кхета шу, цундела шуна хьарам ю нохчийн пачхьалкх. Давай, хӀинца дуьйна сер собраться де. Собираем манатки и уматываем. Нах. Мана Ӏийса вуй кху чу? Ӏийса, Ӏийса, потом. Хьавел Ӏийса. 29-й. Построение хӀуманаш шо. ХӀокхуза хьовса. Разнаряд. Методичкаш дӀасоьш ро. Хьажа хӀокхуза хьовсаш. Кизляра, с Кабарды, с Ингушетии, валлахи, просто статусы смотреть, просто слёз без слёз невозможно было. Всем баракаллаху фикум, братья. Валах шух со слезами. جزاكم الله خيرا وحياكم الله. بارك الله فيكم، إخوة. Дела реза хила массарна. Цо дуьйцуш дерг, хьала кхахьамма, валлахи, кхуллахи. Это чу вале, цунна тӀе дӀалуш дара тхо. Со хӀун аьлла, хӀара иштта ваххабисты были, но они испарились в неизвестном направлении, самоликвидировались. А хӀара хӀун ду, алло, полностью, ва хьамакумуллах, ва хӀун аьлла, хьажа? Ихван, Иван. Аллаху акбар! Ибрахим, Ихван, вуй цо вуьйцуш верг, не помнишь родство. Под русским флагом хӀинца мегаш ву-кх и ваххабизм. Как бы уже всё, шайтаны были. Мы это не отрицаем, они были, но они самоликвидировались. Ихван, а вуьйцуш верг вара мо чух со вийцинарг, не помнишь родства. Уьш хьенан бара дац, Ибрахим? Уьш хьенан бара хӀинца, и цхьа мел Ӏовдалчунна хаа декхар дара-кх уьш хьенан бара, и ваххабисташ дац, хӀинца гуш ду-кх хӀара ша дерриге. Сом цхьа жима Ӏийса хьаваьлла вай, сом Ӏийса успокоить вина, оцу цхьа нормально, короче, цхьа ваххабизм яц, хӀун яц. О, вистхила вац, бац, о, ваххабизм. Ибрахим, и поколение баккхийнаш дӀабоьлча дац, хӀара тӀейогӀуш йолу поколение хӀара йогӀу дац. ХӀа, жим-жим бохк вуш цхьацца ког шаркъан тӀедала дезаш ма дуй. Декъона и. Халиф, алайтан со мысль дӀаяхале. И хьадис суна хеза, хӀинца бух бало, шайн дадайн хаа, дадай ву цигахь в этом плане. До цхьа хьадис дара, не наступит конец времён, пока мать не родит себе господина, бохуш дуй. ХӀинца бераш дуй, уьш бу-кх родительшна хьехам беш, родительш дин чӀагӀ чӀагӀбеш, хиджаб тӀе юха нана, ялха а йолхуш, ай, вайша, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш. Бераш лелош бу-кх хӀинца баккхий нах буй, имеется в виду, иза дин чухула, хӀокхара Ӏама ца до шайша, хӀокхара шайн, хӀокхара пропагандисташ шайна чуйитинарг хьаийцуш эмоциями, шайн родительш, Дала иштта ма баха, Дала хӀара ма баха, кхера а беш, шайн дай-наной, царна тӀеховжийна кхуьш через эту религию. Сегодня дети рулят родителями, а не родители детьми. Статис, ахьа ма-аллара ду иштта, со Къуръан дешча, гӀурчӀ бохучу чохь, Къуръан чохь дуй, ша долу иярин дуй, кхечу къомо аьлла долу хӀума дӀа а яздеш, кхечу къамий воьдуш дац, уьймаш ду цара. Там есть доля правды, но это минимально. Ахьа ма-аллара, иштта бу-кх уьш, да, цхьа хӀума дин тӀе а борзий, дай-наной, о, шу кафирш ду, шу жоьжахатехь догӀур ду, бохуш дац. Обычно цхьа вирус гинеш, шайн бераш тана школа, детский сад дала, цара кхехьаш ю шайн вирусаш, гриппаш, ца гриппаш. То же самое, вирус чабарш, тихо. Да, эсен хӀинца ца олу, либо мы впервые нападём на кафиров, нам тут предлагают комбайны строить, надо жить мирно, или мы впервые нападём на кафиров. Ца боху, ца боху, не, мы должны укреплять Россию, да. Ал, Алла ца дац, Ибрахим. Ал ма аллин эр ду иза. Ибрахим, хьо со слезами на глазах статуси. Суна цхьа байга хиделла там дуроттел хьахича. Ва гата а дилла, Ӏаш ву-кх со улле, гата дилла. Адам дац, и датаво галдаьккхина, со иза хьастагӀа и подстроенный цхьа хӀумаш хир ду, и машинаш дӀахӀиттош, и хӀумаш дац, и адам конкретно хьердаьккхина оцу наха дац. Полностью, дуй. Нех чудеана долу гӀо дуй, цунах политический моменты наш бу. У людей горе, они из этого политику толкают. Там бог вообще до того циничный нах, абсолютно. Сурт дац хьагойтуш долу, и Аллаху акбар, и хӀумаш просто так гойтуш ма дац, и хӀумаш дац, хетий, посылаш дуккха йолуш хӀумаш ма ду ишо чохь, и ролик шуй. Дуьненна дӀагойту деш дукха мракобесий ю кхузахь. ХӀинца мел чӀогӀа либеральный бу, буй ша болу вагадисча. Вообще, мы надо Россию, ну, надо феминизм, короче, хуяри, либералы, бохуш, да, цвахуш. Саба мы впервые, пускай эта земля перевернётся, короче, мы не отступим от своего. Ца боху. Ибра, Бельгерча деш дерг дӀакхачий те? Болбалай, болбалай. Эфирши махкахь доьшуш дерг, Аллахо тӀелоцуш доцу цхьа а ма вац. И ахи, ихва, нохчашна мичара даьлла хууш вац, Ӏарбоша хуя бен олуш хӀума дац. Вайчара чӀогӀа олу, и дӀалач доккха, дуки хӀумаш дац, и дӀалач доккха кхара дац, хуяй. И хуяй дуккха кхера вовшах олуш дерг. И нормально ма ду, царна как раз догӀуш. ЧӀогӀа догӀуш ду? Дера чӀогӀа ду-кх цара, вайчарна чӀогӀа готтур ду цхьа крутой ахи, ихва, ихва, ва, ихва, уже ахи аьлла цара, ихва, ихванул муслимун, то. Это Ибрахим суьйцнаг вороны такие, не помнящие родства, ихван. Цхьа ши дош нохчийн мотт аьлла, диснарш дац, гӀазкхий, процентов 70 Ӏарбойн мотт бийцина дӀадирзина цигахь долу гӀуллакх дац. И самый чӀогӀа дерг, и ца девза моьтту суна цига, дӀадахьийта деза царна, цунах по почте дахьийтина, интернет чухула дахьийтина, и хуя тӀетоха аьлла шайна. Олучуьнга. Вообще, хьойзина хир бу шу аьлла. Ваьлла, хьо жимаш лаьцна, хьо кхераме, хьо срочно цӀа а валан, лечить веза бу, дукха гигралах гергаш нахе. Дера да, иштта олуш ма ду, я сайгара придумать дан ца теша, аса мега хатта. Дукха да, аса кхин олуш дац, суна хӀокху 21, 22 шарахь дац, цкъа ахван, цхьаъ хӀума хезна дац, ахи, хуя доцург цара вовшийн олуш дац. Белш хаттар дан мега кху чохь иштта, Халиф, я Ибрахим цхьаьнгге. Инца ло цхьа хӀума дара, дуьйцуш волуш, цхьа анекдот санна. Гиба хӀу боху вайн иштта, тӀом бац, шу боху вайн аьлча. Нахе дӀа аьлча, бохуш, цхьа хӀума дара. Ӏарбошка, церан цхьа а вообще вуй церан, саудийча, цхьаьнгге, хӀей нах, и шу боьха оьшуш яц, нохчи йолчунна диканиг даьлча, цунна тӀе шайна ши деш, туда-сюда, и цара лелош ду, хӀумаш дац, цхьа дитий, тхо цхьа цаьрга вариант, юй, цаьрга дӀа вист хила. Цаьрга дӀа гани, да, и мой, и позиция, и вай нохчи позиция, и цаьрга донести, дӀахазийта. И муха дийр дара, и хӀума и санна долу. Эх, хӀун билар сахь, вопрос. Хьан къамел хедар, къамел хедар, хьаьнга иштта донести дан, дан йиш юй, кому? И вай Ӏарбой бац, и саудийча хуьлийла уьш, я церан бин Салман хуьлийла иза, тӀанги суна-м ца церан, я духовный церан имам вуй, мила вуй, церан цхьа хир ма веза церан. Просто цу арабский и сторона юй, цаьрга дӀахаийта вай позици вай во. ХӀора Ӏуьйранна, хӀора пхиъ ламазе, Ӏарбой маттахь. Стас, нах ма била, шо сон тӀехь хезна, хӀора пхиъ ламазе, Ӏарбой маттахь дӀахьажош дара царна, уггар деза хьадис дацара пайхамарца, хьала ца аьлларг. И полный рост, уже шича, хьашамича, къаьсттина чӀогӀа царна дӀакхача де олуш. Подтянуть, Ӏилма подтянуть, Египте деша вахана ву, жимма нахарт ма ховш тӀе. Ӏарбой мотт кхин подтянуть беш хӀинца. ХӀора пхиъ ламазе дӀахьажор долуш ду-кх царна. И загрузить гӀуллакх дарий, я ма чӀогӀа ву хезар. Суна хешуьйту, я ма сена хешчалан. Со цӀахь валахь, да, цхьа шу дӀаяьккхина шу, со цӀахь валахь, шу церан бехк бу хьуна, нагахь санна. Ибрахим, и важа видеош гирий хьуна, хьерабевлла нах санна дац, дӀауьдуш дац, Аллаху акбар, хӀун яа дина, цара лелош дерг гирий хьуна? Гира, гира, дохьа, Ӏарбой гина шуна. ДӀавала, хӀара вообще я хьа, шок ю хьажа, хьажа, я хьа, я хьа, балдору, вали, юкъе бомба тухи. Обезьяна, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, бохуш, тийза а тийзаш, дӀасуьйдуш дац. Юха цхьа, я хьа, хьой, парашют тӀера, цхьа на, собар де, чекхваьлла. И цхьа парашют тӀера, я хьа, хьой, гуманитарка, хьа чу кхуссу. Цунах самукъадолу точно так же, тийза а тийзаш, Аллаху акбар, Аллаху акбар, бохуш, да, дӀаса а вуьтуш, цунна тӀе, и ты не поймёшь, кхай. Вон маца ду кхарна, дика маца ду, короче, шадерг иштта цхьатера ду, иштта картина ду хьан хӀоттийнарг полностью. Цхьана цхьа хазахетачу хенахь, хазахетта кеп хӀоттийна, цхьана сингаттам баьлча, цхьа сингаттаме кеп хӀоттийна, цхьа тамашийна, цхьа обезьянаш санна, цхьа цӀийза а цӀийзаш. Точно, это Палестина, Ӏарбой болу меттахь уьш дӀасауьйтуш и картина дара-кх суна хьалха хӀоьттинарг, ИбрахӀим. Стопроцентный, да? ДагадогӀу хӀинца цхьа буьйчу тӀам юккъехь делла, да, да, нахана юккъе тӀе снаряд чу а тоьхчи, цхьа гӀарчӀ яьлла, да, цӀийза а ца цӀийзаш, цхьа тӀе а бовди, сразу цхьа гӀуллакхе хьовш. Ткъа хӀорш цхьа обезьянничий деш, полностью цаьрга хьежа а хьуьйжи, церан иштта амалш лелош, цаьрга хьаоьцуш тера ду-кх. Мода чӀогӀа йолчу тера ду. Тахана Тахана Telegram, WhatsApp звонкиш дӀа ма къевлли цара, раз по всей России официально хӀинца Роскомнадзор, хӀинца решение вынести йи, звонкиш. Короче, как я понял, они уже с VPN бороться деш, и вариант ца хуьлуш, просто скорость тормознуть яхьеш бу кхуьш интернетца, вообще пистур йолуш дац. Нах, эц, хьалхо хоттург ду бохуш, социальный карчу ден. Момент ца йолуш, аш вара цхьа Аляскехь вовшахкхета безаш бу бохуш, цхьа хӀумма дара хьастагӀа дуьйцуш цунах. ХӀун хилла, хӀумма, цхьа хӀумма хаьа шуна, цхьа пайдехь. 15 августа вовшахкхета безаш бу. 15-го, ну, 12-й. Тардалийра суна. ГӀазкхий атакехь буй ма хаьа, суна чу кхуьйсуш дац, Украина, Ӏадир ду цара чу деш дерг. Прорыв йина, юха плен попасть йина боху. Прорвались и попали в плен. Плен попасть, прорваться дина хилла те, вайнаш-м ца хилла те чу хьаьжча. Посланник юкъаяккхар. Америка 11 сентября чуьяги здание штесар. И здание, 47 здание, чу доьжира, цхьанний цу дӀа версия цхьанний. Эккхийтина дела вежира. Да, бакъдерг дийцича, ас суна хьан ма гина, это тот же сценарий, что и был у нас, иштта элира, цу хенахь шу. Ну, кема чу тоьхна, шайга расследование шина церан гӀуллакх дара иза-м, да. И чу йожийта, иштта чу йожийта, кема чу тоьхча, чу йожийта. Заранее шен тӀехь болх бина, подготовить йина уже кийча даьлча. Чу тухий бен ца езаш ву. Ну, то есть, шаьш чу йожийна яра, иштта, во. Ну, чтобы сама она вот так, да, вот, ну, так. Дед, хӀуй, снеговик, вино, снеговик, иштта ваша веши да вац ца вуьйда. Иштта вац ма яхни конструкция. Вот её так отработали, чтобы этот момент она вот так ушла вниз. Энти, статист, маршал ду шуьга. И хӀун дала вай болх бац шуна, американцы, шаьш къастор ду шуна, я делать. Цара къастийта, иза Рязанский сахар, и вай проблема. И бахьана долуш вай бехдинера. А и башнаш бахьана долуш вайн цхьа хила зен пайда бац. Царна Ӏаддити вай гӀуллакх. Абсолютно, да, вай гӀуллакх долуш хӀума дац кхетий. Шаьш дац, и бала, да. Да, вай бала бац. Церан лело, иштта сценарий юьйту аьлла, чтобы барасан улан тела, что и Америкехь болу церан, хӀокхара шайца цхьатера болх бу цара беш дерг аьлла дуй. Да, ну, хӀун ду ша дерриге, хӀун ду? Уже массанхьа кхийда дезар ду вай, террораш тера ду баьхча, цхьатера болх бац хьуна массанхьа беш берг. Цхьатера баларе, хьо цига дӀавахана хир вацара хьуна, хьайн цӀа Ӏаддайр вара. Цхьатера и боцу дела, дикачиг дӀавахана ву хьуна. Просто хьуна хаийта бала. Терхи ца гуш санна, вай тергал ца беш, Ӏадбита безаш бу, вай дерг дийца. То терхи толуьйту, массанхьа кхийда везар ву, ша дан тарлур ду. Халиф, хезаш вуй хьо, Халиф? На связи. Халиф, ас и хӀинца Кутаев вайтина, ас вопрос дилларг вари, цунна и прорусскийнаш, и американцаш муха луьйш бу, и гайта хӀинца ваххиъна тховса. Цо просто йилла и видео. Йо, Ибрахимна дӀатосу. Как раз ответ. Бурах, шашка ДӀаяхьийтина, Ибрахим. Хоьрк моьтту суна, ас санна, оцу тӀехь, оцу жима Ӏуьрг долуш, оцу цӀоган тӀе а гӀотта, юха. Вукхунна цӀог дигахьарчунна цӀог хадош, ца хадош, дехьа кхуш, сехьа кхуш, воьду моьтту суна. ТӀехула кхоссалуш уьш шаьш. Аллаховский круиз ма ю со кху тӀехь. Полностью под контролем Аллаха. До, Аллахьи трон дац, цу тӀехь къийсалуш баркъ уьш, то трон представлять дан ца дезий бохуш, гӀант санна до. ТӀаккха Алла ву до трон тӀехь ву. Хьовззина дац хӀинца, охьаховшийна хӀокху Европе хьа а баьхкина цӀера, гӀазкхаш реза бац бохуш дуй, полностью американцаш, Израиль лелуш дуй, охьаховшийна кху гӀазкхийн пропаганда яц оцу телевизор чуьра церан. И Соловьёв, и полностью и повторять деш бу кхара нах. Не, со просто ца догийта, кху дуьхьа уьш цхьатерра буй, хӀун аьлла дуй. Ва бала, да. ХӀун дан веана, я не пойму. Цхьатерра хилча, Дела дуьхьа вогӀур вацара, со цхьанна метте дӀайса. Цига кхуза цхьатерра хилча, хӀун разница я? Сайн Ӏуьрг, сайн долу йолу метте Ӏатар гӀур ду ма. Американский президентан юьйцуш йолу хӀума, просто цо юьйцуш йолу хӀума ладогӀа, Ибрахим, да. Ю ала, и хӀума ши. Хьалла цо. Знает, о чём он говорит. И его высокомерие буквально выливается через его уши. Его самолюбование, вот это его нарциссизм в высшей степени проявления, и что он, ведь на самом деле к нему относятся как, давай откровенно будем говорить, во всём мире к нему относятся как к какому-то дебилу. И совершенно и адекватная даётся оценка, и этот человек ведёт себя исключительно опираясь на мощь и силу Соединённых Штатов Америки, ведь он как человек, как личность здесь ничего не представляет. Я в последнее время очень, больше даже, чем российскими делами, занимаюсь американскими. Трамп вынудил меня заняться Америкой. И, собственно говоря, такое непонятное поведение Америки в сцепке с Израилем, вот это всё вынудило заняться глубинно Америкой. Так вот, Трамп предал своих избирателей. Больше того, он откровенно сказал им, тем людям, которые его привели к власти, он сказал, что «мне плевать на ваше мнение, и вы не пытайтесь меня именно из-за Доцу ерш хьервелла санна, обезьянча санна, ю хӀорш хӀокху охьаховшийна, хӀорш кхин тӀетуьйлуш бу уьш, короче, шег связки ю кхара хӀумаш, да. И шен йолу средства массовой информации, цу чохь загадить накхаьрга. Везде загажено. Ни одного позитивного какого-то этого нет. Массо меттахь загадить деш. Эсэм, Ибрахим, дала ца моттар суна, ас и мица луан юрчу элира, да. И нах, и депутаташ беш, и политикаш беш, оказывается, вот, хӀинца ша беш дӀалелаш бу уьш. Суна моттар вай уццул да, и нах бисин дийна бу аьлла ца хета суна, уьш, оказывается, хӀора дийнахь сом цец вуьйр уьш, мича болу ца волу, гучу буьйш бу уьш, и И деятельш дац, и шадерг Джохарин юххехь леллий, хӀокхуьнан юххехь леллий, дӀочун юххехь леллий. Уьш дийш бу, яц хьуна, уьш цхьана бухар буьйш бу, яц хьуна. Со вообще цаьрца вуьйла дац, тӀаьхьа ца кхуьу со дац, уьш хӀинццалц хьажахь, 20 шо дӀа а ма делли, и нахана хууш дарий те, уьш бу, бац, дац, цаьрца ваьлла ца волу. Ну, хӀинца шаберш цхьа сливать бу, ша мичара бу ца хууш дац. Суна уьш уцул хилла аьлла а ца хетара суна, я дийцина хилла аьлла а ца хетара. ХӀора дийнахь гучубуьйлуш бу, тӀаккха цхьана хӀуманна хир ду, я цхьа движение хир ду, цхьа дӀаюьйцуш яц и, гӀазкхаша цхьа хӀума придумать дина хир ду кхолу дац, оцуьнан валла ю. Цаьрца вуьйр со, хӀора дийнахь цаьрца вуьйр, хӀокхунах дац, хӀора дийнахь гучубуьйлуш бу, мичара бовлу а ца хууш. ХӀун нах бу ца хаьаш. Гадить чӀогӀа деш бу, массо а меттехь. Представь, Ибрахим, хӀинца цо и къамел деш ду, хӀун ду, ма хьуна цара динарг? ХӀун аьлла, институт Авторханова аьлла, да, цӀе а тиллина. Под этим флагом ду, и оцунна иза, цуьнан цӀе а бехъеш, заодно иштта дӀа кегош бу-кх ур, да? Кхузахьана, кхузахьана хьавеана, шен казачий жамаӀат яц, и возглавить еш. Я представляю, хӀун аьлла, казачью часть народов Кавказа, тут муха бара цо чохь. Шен хаза представить еш. Я эмир казаков Северного Кавказа. Чохь дан ма ду цуьнан къамел, я, хӀун аьлла, президент, хӀун яра церан, народов Кавказа. Ассамблея. Да, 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 президент Ассамблеи народов Кавказа. Я представляю не весь Кавказ, а именно тех, кто входит в нашу ассамблею, там, казачий атаман, туда-сюда больше. Оцу эшар тӀехь нормально, дӀа чу тоьхчарна, вай наоборот, поддержка йира, казаки, давайте вперёд. Сейчас, Ибрахим, а хӀокху ша агрессия лохьа а тесна, хӀинцалц елина казачество лохьа а тесна, кхузахьа а веана, вайна тӀе бехлуш ву хӀара, да? Долу дуьненахь хьала. Вай каждый дийнахь дац, кхин-кхин галбуьйлуш, кхин чехкабуьйлуш, до того чехкабойла-кх уьш, Ибрахим, дац. Кутаев вайн ма ху болх бу цу беш, цунах кхета вай, что ли, леш? Я ца хуьлу со, Кутаев со, подрывной деятельность вести. Американцы, какого хрена туда, в Европе, боху? Жуьгташ, китайцаш, европейцаш, американцаш хӀаллак ма ца дина нохчийн къам. Ваша, если там будут разговаривать два копия Кутаевых, они вместе не поймут друг друга. Било, шатой, Ибрахим, хьажа, суьйличо интервью луш вари хьастагӀа. Интервью луш вари. Оцу суьйличун интервью луш вари, тахана цхьа шариӀат хӀотто деза бохуш вацара цӀенош дӀадалле. Цунна интервью луш ву, хӀара татар ву. ХӀокхара-м ца дуьйцу, ца дуьйцу цхьанне американец, цхьанне хӀума. Кутаев боху шариӀат хӀотто деза бохучу. Не, ас боху, гу ду, ацара-м ца олу американчий, Ӏовдал ву, тупой ву президент. Цхьа а хӀума цара-м ца олу, ца олу. Со кхета со. По поводу 11 сентября, цхьа месяц кхетта санна, хье сон гӀуш, цхьа сом Европе а вац со мохо. Сом дика кхетта, нийса кхетта хьуна, шатой, цхьа проблема яц хьуна вайн. Ген воцуш, ген воцуш ву со мохо, вай нохчичун дуй, ген воцуш ву со. Но ас боху дуьйна, цхьа, ас Бен Ладен си, ас Буш са, цхьа шайн, вовшен цхьа барт бо, гӀаскхаша муха до, ас Ӏарбаш сайн шайн, Ӏарбош шайн барт бой, вайн, вай коча до, шайн, ву бо. ХӀинца ахь дуьйцург дуй, хӀинца ахь дуьйцуш дерг дуй. Цуьнга какой фильм ты посмотрел? Хьан дуьйцур дари ахь? Просто оцу кино хьожур вара со, цул тӀаьхьа вистхир вара вайша. РЕН ТВ тӀехь ю хьуна, 11 сентября аьлла, дац? Хьажа хьуна цуьнга. Цуьнга хьажар, хьажар. Вац, телевизоре хьожуш ма вац со, мо, РЕН ТВ уьш сам ца со. цхьа иронизировать деш дуьйцу ас, что со, Ну, муха йина вывод, что, тӀаккха вывод муха ю, ахь кхеташ ма вац со. Оцара дӀа а даьхьна, оцара санна дина и боху. И мичара, хьан тӀе тевжина яц ахь вывод, цунах кхетаме со. Да, английский мотт хаа деза, Шатой. Английский мотт хаа, Шатой. Дай, короче, моментера агентура подключить делай, хуьлийла, кхин хуьлийла, хьан уьш церан муха до и хӀума? Иштта оцу американцаша и хӀума дой, английский мотт хаа. Хьажа, собар деш, собар деш, хьажа. Хьо цхьана РЕН-ТВ чохь или ОРТ чохь или иштта ца хьаьжча, хьо Америке Ӏаш вуй на месте цхьа расследование йина, а просто муха, как ты сделал вот этот вывод, вот это и уравнение, и муха йина, что американцы гӀаскхаш санна шайнаш бой. И здание чу юхаш хьашт долуш яцара аьлла, допустим, к примеру, нагахь санна и цаьрша шаьш дина дацахь, оцу чукхетто кеманаш дуй, а цаьра и вагаш башня яцара, а цаьра чу южина яц и здание номер 7 и 47-этажное здание. Муха Пентагону, Пентагону чу кема дуй, оцун ларш яц цига. Цуьнан двигательш мисиону, цуьнан шасси, цуьнан шайг испарить. Цига расследование йина, я милох передачи, цундела ма бац, как ты ОРТ это посмотрел, РТР, где ты посмотрел? Я тоже хочу это посмотреть. Свой передача, свой книга, я что, например. Хьайн передача мила? Цхьа итальянец вара-кх цунна, цӀе даг ца йогӀу суна цуьнан. А мичахь ву и итальянец, мила ву и, цунах теша дезаш ду вай. YouTube чохь ву, YouTube чохь ву. ГӀаьскхи бац. Хьажа, Шатой, хьажа, гӀаьскхи буй, цара шаьш эккхийтина хилар, суна 100% хаьа-кх иза, хӀунда аьлча суна и гӀаьскхи бойза. Цара юха муха лело хаьа. Цара цига хьалаьцна саг ца хилар хаьа суна. Цигахь 100% цара и еш хенахь, полностью цигара информация нахала лела. Не просто, не через один источник, а до 9 полностью информация хьагула и до России, и цхьа журналист вуй. Потом церан габня юкъахь хилла Литвиненкос полностью показанеш луш. Потом НТВ ещё цара дӀакъовлий, короче, цара резко йина запрос. Там несколько источников, которые даже не заинтересованы. Просто они офигели и говорят, но гражданский бу цига, ел показания. Алло, мы, бабушки, сидели во дворе, смотрим, подозрительная машина, пошли, позвонили ментам, менты приехали и говорят, что заложена мина. И потом менты её разминируют полностью, понимаешь? И цул тӀаьхьа у нас есть все доказательства, где ФСБ объявляет. ФСБ, аьлча мила ву церан, Сергей Иванов вуй. Короче, два противоречивых заявления ю церан. Да. Там один заявляет, что это были учения, а, не, не, один заявляет, что это предотвращён теракт, Министр, короче. МВД. Рушайло, Рушайло вышел полностью, дал коллегии полностью. Что предотвращён теракт, объявил. Потом, когда эти, местная ФСБ по Рязани объявила план перехват, отдельно от центра, как бы, и центр бан дуй церан московский ФСБ. Цаьрца цхьаьна согласованный доцуш, они отдельно, как бы не согласовывая, делают план перехват и ловят этих грибников, которые там, ну, хотели рассосаться. Уьш хьало телефонистша прослушать ве. Меллиш уьш хьалоци, уьш хьалаьцча, сразу же сделают второе заявление противоречиво. Уже уьш гучубевлча хьалаьцчул тӀаьхьа, что это были учения, и там в мешках был сахар. И вот это и гӀаьскхи рожа юй, вот хьажал со жима бер долуш. Со Ӏехи церан президент вуй, церан свинья юй президент. Представь, по телевизору он передаёт, я ещё пацаном смотрю, мы объявляем перемирие. Сан цу хенахь 14 шо ду. Сой са шичи, цо перемирие аьлча делкъа хиллалц иштта а Ӏийна. Валлахьи, хьажал, боккъала а чу еччош, сацикхар аьлла, тхойшиъ дӀаволавелла, цхьана юртара догӀу, вукху юрта вуьйцуш цхьа цум хьая. Полностью оцу бомбанаш кӀел а нисвелла, да, цара хьан тӀеэцча. Представь, мин со наиб бикъ цо, со наибнут бикъ со церан президент, со жим бер долуш, да. Вот чётко церан и муцур, ваха а хин, вайн тӀе снаряд шеш, вайн тӀе бомбанаш еш, самолёты прилетели из Грузии, они были без опознавательных знаков, бохуш, объявлять деш. Цу чохь, представь, оцу бомбанаш кӀел Ӏаш ду тхо, тхо вай массо. Цара иза мочить деш вай и хӀуманаш дуьйцу. Исходя из этого, я полностью цара любой шаьш шениг вийна, шен нанна хьийзина, шен нанна вийна, шен да вийна, хӀу дийр долуш. Буьйха хьакхарчий ю кхуш. Это я чётко могу тебе 100% определить. Просто ни одной капли вообще доверия вот этой русне. Цхьа хӀума дицделла хьуна, Ибрахим. Ваха а хиъна, кхуза ваха. А, вистхила? Кхин цхьа хӀума дицделла хьуна, и Госдуме, председатель Государственной Думы Селезнёвс ши-кхо де хьалха дац, Волгодонске взрыв хилла аьлла дац, ши-кхо де хьалха йина заявление дагадогӀу хьуна, и взрыв хилира. ДагайогӀу, дагайогӀу. Жириновский микрофон дӀа а йой. Вот, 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 иза тӀе туа. Не, и ша йолу факташ, я просто даже и факташ ца хилча, гӀазкхий дави церан, муцӀури цара вайн хьан чу баина болу тӀом, цара вайн тӀехь леллинарг, цара оцу вайн Нохчийчохь де яжийна йолу. А и ша долу и картина, там вообще никакого сатора их, никакие там русские показания каких-то этих, ни НТВ, вообще нафиг не надо. Просто чётко гуш ду-кх уьш хӀу ю. То есть мы через себя их пропустили полностью. Ох, кхузахьа ваха, кхойшин цхьана хӀун аьлла, небоскрёбы, сказали, это, хӀу, не английский, цхьа дош ца хаьа хьуна. Я церан вообще проблема ца ю. Вай нохчий проблема ца ю, вай дукха болу нохчий. А дӀакего волавелча, оцу шиӀичи варе да мила ву хаьа царна, оцу палестинчи варе нана мила ву хаьа царна, хӀун аьлла, Трампа, хӀун аьлла, хьаваьлла, цигахь вара, Краснов вара, Белов вара, цхьа хӀун аьлла вара, цунна Ша даг, оцу ОРТ чу мел дуьйцург кхуза цхьа дублировать деш, и цхьа умничать деш дац. Ас кху чохь цхьанна иштта дуьйцуш дац ас, халахетийти, хазахетийти иштта. Сайн хьагинарг дуьйцу ас, цхьа чу а волий, цхьа умничать дан волавелча са. И ОРТ чохь хеза уже дукха ма ю. Давно это все слышали, да, ОРТ, ОРТ, ОРТ. А кху чу хьа а веана, цхьа дублировать деш, цхьа, хӀу ю иза? Повторяться а деш, как будто бы цхьа Америка открыть деш санна. И ша дерг хаза а хезна уже давным-давно. Церан ша болу эшпаш 24 на 7 цара помойка ю, ва чу юьйцуш йолуш, шо прекрасно вевзаш ма ю массарна. А, кхузахь новый хӀумма а ма дац, дӀадийца а хаьа любой чу. Со хьаьжжа церан кино ю, цхьа небоскрёбы, хӀун аьлла, их на месте взрывали. Иза муха ю хаьий шуна? Хьо Рязанский сахар чу волий, ютубе церан хьош. Вот как раз сатаре передачи церан хьош. Цара оцу чу геднуькиш бу, линкаш хьан чу кхуьйсуш цу кӀел. Посмотрите, вот сюда тоже, олий, да? Здесь то же самое бохуш. И тебя перекидывает на тот линк, короче. И противопоставляет, да? Цигахь хилларг ду, Нью-Йорке цигахь. Иштта, юха цул тӀаьхьа цхьа семейный заговор яц, церан ссылкаш кхуьйсу, короче, цу кӀел. И кто-то даже зашёл посмотреть это, он туда уходит, иштта приём ю церан, спецприём. Ты туда уходишь куда-то, начинаешь в навозе этом копаться, их пропагандистском. И всё, хьайн цхьа хӀума дуй, и хьайн проблема тӀе дӀа а вуьйцуш, о, церан цхьа всемирная теория, юха конкретно цхьа пересказать дай, цхьа перед фактом хьо хӀоьттича, цхьа дӀабийца буха а боцуш вуьсу хьо. Там посмотрел где-то какой-то там ролик. И всё. До оцу Гамбурге хьалха кхайкхина Асланца. Цига дахана тхо. Цхьа мероприятие йина, курочки нара цу хенахь. Первый хьан гучубевлла хан ю иза. Цига нет-нет, цхьа аудитори ю хьагулъелла. Короче, раскрутка Курочкиных яра аса. Как оказалось. Юха цига, иза ю тхан форум тайпа, цхьа конференция тайпа, цхьа ситуация ю. Цига веана Дэвид Саттер ву, тӀаккха оцу форумехь, как бы, глава Аслан ву и форум дӀахьош. Цхьа разные, короче, табах связи ваьккхи, кхин верг связи, полглобал связи ваьккхи, иштта. и тема, политический тема юьйцуш Ӏаш ду тхо. И раз аьлла, оцу сатаро ша яьккхина документальное кино, иза как бы комментировать еш, оцу гӀаскхи ФСБ-но динарг туда-сюда, и дуьйцуш Ӏаш волу. Асланас олу-кх иштта, юкъа а эккхий, небоскрёбаш юй оцу Нью-Йоркехь. А вот небоскрёбы эти, в них тоже замешаны ГРУ, то есть со стороны ГРУ, ГРУшники по линии вот этих арабских их братьев, короче, иштта. Как бы они стоят за этим терактом. Бадик дич, я 100% к этому склоняюсь, со гӀаскхи муцӀар йовза, церан арабский мир, любой. Потом, после этого теракта сразу цара и связать с чеченской войной, связать йира цара иза. Найдены, короче, обучающие программы, короче, и симуляции, и с кем цхьана в Цоцин-Юрте в подвале нашли туда-сюда. Сразу же, в тот день или на следующий день они находят в подвале этого обучающего. Именно и кем, может, диск. Ну, это чуть другая тема. Со ала гӀертарг хӀун ду, цигахь Асланас олу-кх иштта, за ними ГРУшники там стоят, вот этот Боровой как раз об этом говорил, аьлча, раз аьлла, саца со, ца ваша Дэвид Саттер, иштта. Цхьа возмущённо, да, цхьа ша тӀера босса, иштта, да, боле. Не, не, подожди, подожди, аьлла, саца вай дальше дӀа ца вогӀуш ду, Аслан, собар де, олий. Это я не знаю. Олу цо, да? Я это не расследовал, у меня. То есть он свою марку держит, ща просто балабол вац бах цо. Если у него есть чёткий, короче, ща бух балахь добиться, не как бы суна хетари, элари, бахари доцуш. Цигахь чёткий хьабах цо, да? Ага, и информация шегахь яц, цунах дерг шен вообще ца хаьа, я это не расследовал. А ас дуьйцург дуй догӀа, и чётко ша расследовать дина, ша болу бух бу шен цу хӀуманна. Цундела ша дуьйцург связывать ма де оцу хӀуманца, я щас не про это говорю, типа, да? Сразу сацвира цо Аслан. Со хӀун ала вал, цхьа серьёзный журналист, вай там какой-то криминальный журналист, какой-то расследование юкъахь, там спецслужб, там параллельно болх беш валахь, кхидалахь, шен марка юй, и держать яра, просто там разбалаболивать. И это, хӀокхеран муха ду, Асланан а ду иза, к сожалению. Окху вай цхьаболу кхузахь накъостий хуьлу иза. Массарна а ярлыки иштта кхуьйсуш, этот ФСБшник, этот ФСБшник, этот тоже, хьо тӀаккха цхьа параноик хуьлу. Когда ты начинаешь все ярлыки раскидывать, и таким образом ты действительно габнюк йиш вац, уьш как бы цӀанво а. Например, Тузик санна габнюк юй, стопудово юй хууш. Ну, габнюк такого маленького полёта, да, стукачок. Дала габнюков ву-кх иза. ХӀинца и Тузик, габнюковый фекалий ар ду вай цунах. Да, и Тузик, там, 600, иза вуй цӀа, юха потом дӀогарниг а ву, цхьа хӀун аьлла, Закаев ву, Макаев ву, дар, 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 подряд. Подряд шу кхийса, тӀекхийса волавелча. А хӀинцал цхьа Тузик, Музик и вуьйцуша, хӀара, короче, балабол, ну, окхо, короче, оцуна массарна тӀе кху, значит, короче, всё, то есть, дайина дӀадохку, мел дуьйцург, хьан цул хьалха хила. Цундела лар йо иштта, наха и марка юй, раз ял шен точно информация дуьйцуш, да, точно информация йоцург ца дуьйцуш. Просто им дӀавоху со тема тӀера. И со ала гӀертарг хӀун ду цхьаьна? И шадолу и хӀумаш переплетать ма де, иштта хӀунда американцаш дори. Америкехь демократия ю. Америкехь выборш ю. Америкехь цӀогун кӀел хӀума а туху президент араласто, шен хан дӀа ма яьлла. Там нету такого, чтобы Ибрахим, ФСБ-но система, ФСБ-но захватить дина систему. Цхьаммо иштта цу кӀелахь терпилаш санна Ӏийр йолуш дац, цигахь иштта дӀайош цигахь, да? ХӀокху Европехь иштта дӀайош. Со свидетель, со хилла со. Яккха акцеш, митингаш, движенеш ю, шадолу халкъ ара а долий, шайна тӀехь, короче, бегаш ца бойту хьан. Цундела я никак не могу сравнивать какие-то действия, со Америкехь на месте вац, ага. У меня нету никаких оснований, абсолютно никаких оснований там Шаьш цара и дин юха вуьйш американцаш цхьа Ӏад тӀе бар бохург. Сан цхьа основание яц цу хӀуманна. Ну, сан ю основание, и деш хенахь, и динаш буй, и Ӏарбой буй, полностью, Бен Ладен, ши Бен Ладен. И ша йолу габнячи, говно ю, олуш хаза дац. И цара говно яц, и арабский мир, и ша ерг полностью царна кӀелахь, церан вовшах иштта кӀелахь тӀехула, не поймёшь, кто у них где. Цаьрца иштта в обнимку дӀахьаьрча а хьаьрчина болу. Я убеждён, что цу тӀехьа и деш, и теракташ цигахь еш, цу тӀехьа лаьтташ гӀаьскхи хилар. Просто убеждён ву-кх со. Вистхило. Ибрахим, бела, ас аьллачун, со цхьаьна со кӀелхьарвалар вацара со, мела всё равно цхьа со, мела цхьа нийса ца кхетта, хецун цхьа са документах дуй, ас боху, хӀун ду аьлча, всё-таки. Именно ахь бохучун тӀе варъяьлча со а вара именно. И массанхьа а цигахь ерг хӀокхеран вай ю аьлла, шу со как раз таки. Но цхьана агӀор дина-кх цаьрга, и шайн шаьш лелош дуй, иза мела и американцаш шайн муьтӀахь дуй, шайна тӀе бало. И дина цӀаккха, бостонехь динарг дарий, иза явно гуш ма дуй, хӀокхаьрга дина хӀума дуй иза. Йина провокаци ю иза. Гуш дуй ша дерг. Ас боху, хӀун ду аьлча, им понятное дело, что хӀокхаьрга шайн арабский агентура шайга подключить, хӀокхаьрга и кечбина, подготовить бина, шайга далур да, аьлла, ду ас боху. Но американский агӀо, хьо схьа самодур армия дар кхес, лаьттачу, цхьанне хьала лаьттачу, уггар мийр тухий, да? ТӀаккха вукху юха а верзи, и шен хуушехь, и шен хьадина туьйсуш, хуушехь, и шен ца санна кеп хӀиттош дуй. Цунна ден, вот американцы, они, возможно, сделали вид, что они не знают, как будто бы, что ноги, уши торчат здесь. Вот с этим я полностью согласен. Даже могу, они даже могу просто пример тем, они привести. С этим смирились. Что у меня вот поляк был знакомый, он была, там, коллега, короче, воккха саг вара, нормальные отношения у меня. И церан и дагайогӀу правительство полностью гӀаьскхи шпион чу йохьуьйтира, Катына. Мел чохь цхьа гӀаьскхи ца беш настроение йолуш вара, Качинский, шинашех цхьа вара чохь. ТӀаккха, представь, весь состав правительства гӀаьскхиш обслуживать деш долу самолёт дуй, цара сервис еш. Цу чу а хиъна, шабаш тӀема а бевлла, дӀабоьлхуш волу, бахьа а баьхьна, короче, дӀа чу туьйху хӀорш, да? Ибра, а дашо дала, Дела дахьа ца ваьхьа, и полякаш тахана а и дийца ма ца баьхьа полякаш. И ма дийца шайга аларх цара. Ма дийца шайга. Дела дуьхьа, дӀа и дуьйцуш цара. ДӀа уьдуш. Иштта оцу поляккица. ХӀа, иштта оцу поляккица дуьйцуш, ас иштта, ас бах боху, гӀаьскхи, хӀа, бохуш, да? Бакъ ма дац. То есть, с одной стороны, они не хотят лоб в лоб, хӀунда аьлча полностью шу дӀаешар аьлча, уже как бы полный тӀом ма буй, если что, явно открыто всё, там, чуть-чуть вон еш. А с другой стороны, иштта, муха эр ду царна, через себя пропускать до кхаьра, хӀинца и гӀаьскхи до того цхьа подло хир бац-кх бохуш, да? То есть они не допускают, что и вообще как цхьа государство, и цхьа къам долуш санна воспринимать бо цара и гӀаьскхи дуй. Цхьа через себя пропускать деш, царна и хӀунда оьшуш ду, цара и ма, иштта бахьар бацара, иштта муха дийр ду. Цундела и Да, Ибра, и со свидетель ву кхунна, и цигахь со волуш ас цаьрга и дӀарчӀаш, мотт Ӏамаболабелча. И цхьаммо боху соьга: «Цо, вы не можете там одного Кадырова, курва, там, короче, на место поставить». Боху, представить, я? Ма хьаллетта богам, да, дац. Ас и Второй мировой тӀе дуьйна дӀаволавелла, дац. ТӀе а оьхуш, нохчи берш хьайн Дела дахьийта Ӏад аьлчи, дац. ТӀе а оьхуш цунна, иза вара тхо цига, прораб, полный участке, иза вара тхо. И Ӏуттуш ву кхара суна бо, гнида. Ас боху, Нью-Йоркера иштта цхьа Шу руководство Второй мировой болабелча, цу тӀера дӀаволавелла. Юкъара Ибра, 89-й год кӀел кхаччалц шу хӀун деш Ӏийра СССР кӀелахь, яхкел картолаш юуш бохуш, да, тӀе дӀадала волавелла со цунна. Это аш хӀунда ца дора? Шу хӀу деш Ӏар бохуш, да? Дера, Халиф, цига по большому счёту и полякаш бовдар дуй цу гӀаскхишин кӀелара, уьш вон бу ца бац, полякашна законна кӀентий ю. Ну, вообще, и Польша ю, и цу гӀаскхишин кӀелара ядара, это наши жертвы. Это пока за нас было вот это сконцентрировано всё, они успели и убежать оттуда, и в НАТО, короче, вступить, и полностью укрепить все свои позиции. И вай как бы... Да, аса миццал жима долу вай къамман цхьа пӀелг Ӏотта, царна юкъахь цхьаъ ваьлча, цхьа пӀелг Ӏотта лууш верг дог ма де тӀехь. Ас цундела Второй мировой тӀе дина полностью диларш яц, жӀарш де тӀехь а оьхуш, ваьда-ваьлла етташ. Кхин цхьа а дора. Просто вай хӀинца и ша йолу ситуация ю, цхьа абсолютно цхьа агрессивно доцуш, со всех трибун мы должны были об этом трубить, да, на всех языках вот эту всю ситуацию как бы Меркель тухуш, да, только красиво, правильно, как это вот делают, да, там цивилизованные люди, там в пиджаках, в галстуках. Иштта хила дезаш дара иза. Но вай вообще доьгӀал юккъе даха вай лаггал. ХӀинца цу чу дӀа чу доьгӀуш, вай, и сама бохуш, да, иштта. Оцу тӀехь, да, зациклить бен. Иштта давным-давно, и ша дерг нормально дӀакхечча-кхеччигахь, да, хьо доьшуш вала, хьо болх беш вала, хьо миччанна вала, ты полностью образ уже должен был создаться образ о нас. Полностью, Ибра, вообще, хьан дешо дала, и Кадыровн кӀелахь вай дохкуш ду моттийтинарш. И Кадыровн кӀелахь вай дохкуш ду моттийтинарш, хӀара тумсо, хӀара ублюдкаш ма йий. Кадыров, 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 кхин дуьйцуш дика а дац, со кха йогӀий. Кадыров хӀун яздина делайта, Кадыров мин яздина делайта. Кадыровс деш дац, ублюдкаш деш ма яра. Цу Кадыров меттигахь обезьяна хьалчийра ву башхалла яц, гӀазкхи бу, и ца олу кхара, хьан йогӀий. Кадыров нас насилует, Кадыров хӀун яздина. Кадыров суна хӀара дина, Кадыров сан чоьш ийзина, Кадыров сан чоьш мерцан бохуш, хӀокху хьаоьхуш ю. Так что иштта хӀокху аренца хьагуш долу картина дуй, хӀинца вай цхьа олу, дӀаяхана европейцы слабы буй, бакъ дац шуна. Это, да, вайна иштта хета, вай санна иштта тельняшка яцина, цхьа движение хӀинца лахкар, туда, в своё время вай яьккхина, хӀинца-м вайл баккхий терпилаш ба ма бац, вот гӀазкхиш полностью шайн терпиловский система вайна тӀехь тӀечӀагӀйина. Ну, вай оправдание ю цигахь, да, полностью. ЧӀогӀа ницкъ бу вайн бина. Ибра, хӀорш слабы бу бац, хӀорш цкъа цхьанне арабовлахь хӀора дон хан, и цӀоган кӀел мера а бечча, шо чуьра арахьа. ЧӀогӀа бовза, чӀогӀа бовза. Даже а арахьа, цхьа нарушать деш, хьо дукъой хьазвелчи, цхьа каждый чо шена тӀе ответственность чувствовать деш, иштта гина суна картинка. Даже хьо цхьана харцахь, машенаца хуьлу, я цхьа кхин болх беш хуьлу. Хьоьгара цхьа хӀума даьлча, тӀех а ца волуш, байла кхочу кхераш, дац, тӀе а вахана хьо нисво. Ибра, хьо знак ца гина, цхьана парковке сецча хиъна Ӏаш волу тӀе а вогӀий, цига машен хӀоттае ца мега аьлла-кх соьга, масийттаза. Представь, ДӀахьажа знак юха бала, да, кашо иштта, суна знак ца гина, шена тӀе вогӀий. Объяснять деш волу-кх цига машен хӀотто ца мега олу кхин нах. Цхьа цундела кхайна тӀекхуьуш йолу цхьа цигахь цхьатера дуй, цхьа вообще русскость яц, иза на европейские страны проецировать еш. И вообще тупняк ю. Цул йоккха тупняк я яц. Абсолютно, но гӀаьсте. ХӀорша керист барий, хӀорша мерист барий, хӀунадин барий. Никакой ни керист, ни мерист, там без разницы. И керистий, и Ӏарбой, и гӀаьсте, и Ӏарбой, керист, усуль, мусуль, разный уьш йолуш яц. Цхьатера ю-кх уьш. Религиозно, идеологически, хуй, разный уьш бала. Уьш ментально иштта наоборот, тера бу-кх уьш вовшах. ХӀокху европейчик хьаьжча, да? То есть Европе, да, культурно, кхуза Европе цхьа дӀахецабелла бу уьш. Как бы Россия санна бац, но иштта мелла дӀахецабелла бу уьш. Россия пока ца кхочуш. Но вот и цхьа кхидолу хӀуманаш дуй, вот цхьа лай амалли, цхьа шайна тӀехь цхьа чекх ца далийтари, и шайн маршо ларъяри, это вообще как земля и небо разница, русня и кхузахь, да? Даже вай эцци юьйцуш хилла цхьа ЛДПРовч, МЛДПРовч, и то уьш а ара а йовлий, короче, да, рисковать деш. Шайн тӀехь и то дечка доккхуш, хӀу лелош. Шайн и задница хьалха а йоккху, иштта лелош. Хьан дара-кх сан. ХӀинца ислам дуй, дин дуй, он как инструмент, он хилар бахьана долуш шайн оцу политический вот дин чохь хилар бахьана долуш, и арабский мир, допустим, они таким образом позволяют себя использовать, вот, источника этого зла, ну, и терроризма и так далее. Либо это шаьш бу источником являются они. Бу аьлча, гӀазкхий бу-кх, Кремль ю-кх, Москва ю-кх, империя. Церан шайн ма-луъучу кепара уьш использовать бу-кх шайн инициативица. Да, бахи, это не мусульмане, это не ахлю валь-джамаа, русские. И хаттар сан. Суна вообще, ах, вообще хеза а дац, элаг бехк ма била, шато, вукхарна хеза нагахь санна, вот, ой. Ца хезар, юкъера вуьйлар и чӀогӀа сильно. ХӀара Кутаев вара иза, Курочкин вара, Закаев вара, хӀинца а цхьана жамаӀатехь бу иза, курсе ду уьш. Оцу, мила ву иза? Зинин ву и, Асин ву и, мила ву и? Цунна уже Ичкери паспорт делла хила мега хӀара. Цхьа ребенок вац, цхьа лайса волуш. Да. ИбрахӀим, тӀаьхьарчу хенахь гуш ма вац и цаьрца. Вай дукха вийцина, къаьхкина те, я къахкина те, я цхьаъ де хила те. Дела, слишком он волчунах токсичен уже, да, там, Закаев. ХӀун хилар кхунах? И оцу видеога хьоьжуш Ӏийнера со, и кӀант вара, и чӀогӀа боккха сингаттам бу и доьзал дӀавалар. Дала ялсамани хьаша войла цунах, Дала ийман чохь собар лойла и волчарна. Хала хӀума ду тӀекхаьчча. Но при чём тут возвышение Аллаха там, непонятно ду-кх суна. И кӀант ара ваьлла, например, вот, хьажа, ИбрахӀим, во-первых, цомгуш ву и кӀант, и шен иштта цхьа цамгар йолуш хилла бах иза, суна ца хаьа и дийцар бен. Чуьра ара а ваьлла, дӀавахана и, хи чу а воьжна, велла и кӀант. При чём тут Аллах? ХӀун дина возву везаш ву цигахь Аллах? За то, что он умер? Эхартан пайдехь хийла олу иштта беран. Аллах ни при чём. Дала гечдойла цу кӀантана. Аса боху хӀун ду. ХӀинца чуьра ара а ваьлла, хӀинца, например, Аллах, я Аллах, там, такбир, Аллаху акбар, Далла хастам бу, понятно, если он остался жив или с каким-то чудом, цхьа чудо хилла, нах цецбуьйлуш, иштта цхьаъ хилла дийна висна кхин Ӏалилай, это понятно. Хи чу а вахана велла волу стагана де Аллаху акбар бохуш, мохь муха бетта? Мурад, Мурад, и мода ма ю и. Мода хиджабший, магошший, мекхаш дӀадашарий, это мода. Суна хӀун аьлла хета хаьа хьуна иза? И дагадогӀу, и хӀара вацара, Юсуп вара, гечдойла цунна, Юсуп Тимирханов, Юсуп-Хьаьжа, который замочил буддиста Буданова. Вац, ИбрахӀим, ИбрахӀим. Юсуф ву, арабаш Феса ало, Юсуф ву боху цаьрга. Всё, всё, кхайра. Хьажал, цу хенахь, иштта ша вай кӀера ваьлла, цхьа доккха тезет, приехали с Ингушетии, там, с кабардинцы, даже дагестанцы, туда-сюда, иштта. То есть это все проявили солидарность, в знак уважения, что насильника он замочил, и вот это герой, показали это. Иза чӀогӀа саца ца луш, чӀогӀа чохь лазар кхетташ санна дӀасаийдира цигахь. И местные подружки беши, там, туда-сюда. То есть в глазах всех, даже там на каких-то пророссийских настроениях был нах, они тоже как бы это позитивно восприняли его как героический вот этот вот поступок. Иза приглушить дан гӀерташ санна гина, цхьа как будто бы у нас на любой какой-то поступок, на любой там громкая какая-то гибель, там, хи чу вахар хуьлу иза, цхьа хӀун а динарг, в том числе и Будулак, который во Франции вот это сделал, вот это дело. Цхьа и санна йолу момент ю, цхьа как бы шадерг цхьа перемешать дина, цхьа расплывчато деш, да, цхьа иштта дуй те аьлла, вот, всё-таки цхьа и хета-кх суна. ХӀинца как бы пользуясь случаем. Паша, Кхетий ас муха боху, Мурад? Цхьа ши дош алийтийша соьга шу. Ну да, да, Ибрахим. Понятно, да, но всё равно цхьа действительно чӀогӀа цхьа нормальная хӀума дац, цхьа дукха со стороны, цхьа дикарши накхойх, радикальный дикарши накхой къомах. Цхьа хьуьлгине хьуна цхьа копьёш оьций, цхьа ва махьарш хьоькхуш, цхьа движени йохуш, цхьа нах гине хьуна, уьш цхьа хьуьнхахь, уьш санна махьарш хьоькхуш. Такбир, Аллаху акбар, велла кӀант ву, хи чу вахана кӀант ву. При чём тут такбир, Аллаху акбар? Нийса боху Мурад, суна хӀинца гира и видео, и такбир, Аллаху бакъо дӀахьойдан, тударгаш яха мажош йина. И Юсуп Тимирханов хьахавича дагадеънера суна. Иза, цуьнан и велла аьлла суна хиъначу хенахь, суна бакъолчу инзаре чӀогӀа хала хеттера суна. ТӀаккха Ӏалела со цӀа велара цига тезет гӀур ма вара со бохуш. Аш юха роликаш хьакхайкхийта йолийна цӀера, цигахь инзаре халкъ ду, дукха адам ду шуна, массарна а гина ду иза. Цига даггара оцу Юсупах дог лозуш, цо динарг инзаре цхьа достойно хӀума а хеташ, и йийна йолу йоӀ, и дӀадекъар, цунах цхьа син паргӀато а хуьлуш цига вахана, ну, процентов 20, 25, 30 бен кхин нах бацара-кх. И бухахь биснарш, и цхьа жиммал, и вийца вола ма винехь, чисто хьол на показуху бахана бара-кх, суна хаьа цига, суна дуккха масийтта сан накъостий цигахь хилла болу, царна а цигара вай долчугара цхьацца и ребяташ гинера, ребяташ аьлла, цхьацца боьрша йоцурш, абсолютно я динаца, я Делаца, я нохчо, цхьанна хӀуманца бала боцуш, шаьш а, походу, и зудбераш насиловать дан а деш, балха болуш хенахь, лелла болу уьш тӀехь бара цига бахана. Чисто хуьлу вот показухерхьама иштта ваханера со аьлла, цунах цхьа ала а, дийца а цхьа хӀума хилийта. Иштта бахана бара-кх цига, ИбрахӀим, дукхахберш. ВагӀаре иза-м хӀума ца бара ас цига бахана нах. Ахь бохучун тӀе ца боху ас, ИбрахӀим аьллачун тӀе бохуш вара со. Бабан гӀо а дина, Дела реза хуьлда массарна а. Ну, махьарш хӀун дӀахьоькхуш ду? Вийна таг волуш, махьарш хӀунда хьоькхуш ду, да? И кӀант могуш воцуш хилла а боху цу тӀе волу тӀе, мотт буьйцуш ца хилла, и мотт луьйш ца хилла иза. И Ӏуьйранна ара а ваьлла, и цига хӀун ванна а ца хаьа. Ну, на всё воля Аллаха, Аллахьан лиъна, и вайна испытание ю-кх иза иштта. Ваша, и беран тӀехь иштта ши-кхо дош ала лаьара суна. И нечто бы дуй, цхьа, и чу вахана волу, и цхьа керт йила, цхьа забор йила, цхьа следующий бер, цхьа хотя бы, цхьа хи чу ца кхоссадалийта дуй, цхьа иштта ойла ца йо хӀокхара. Вся воля на Аллаха олий, совца дуй. Каждый умрёт в момент, когда. Теркан керталур яц, хӀунда. Ну, хотя бы, дуьйцу. На всю волю Аллаха боху дар. Муха хӀун дар иза? Постулат ю-кх, Аллахьан лууш ца хилча, хи чу гӀур вара иза тӀаккха? Да, да. Вот, и доккхий галдаьлла. И доккхий галдаьлла. Галдаьлла. Галдаьлла, 65-94, Сахих Бухари. Дуьнен чу волчу хенахь адаман кхул шадерг яздеш ду. Цунна яздина хилла. Хьан дуьйцуш ду, это надо принять и всё. Хьан Бухари, арабский до, вуьйза, моччуьзан, халат йохь, юллал туьллик я, удалла дууш ду. Хьо нохчи вац, хьай коьртаца. Аса-м духуш дац, но духуш берш ма бу, принимать берш бу. И маьрхьа йоккхурш уьш ма бу. ХӀун принимать деш? Леха, Леха. Леха, хьо. Иштта, пайхамар вай, Аллах вай карабеана лайш лаьцна, цхьа хаза хьадис ду хьа. Собар де, собар де. ХӀара ду шун Бухари. Собар де, Бухари, хӀара ду шун, хӀара ма дуй тӀелаца деш. 109 глава, продажа рабов. 229 хьадис. Бухари, Муслим чуьра ду шун. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семени в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине непременно». Машаллах, блядь. Да, и кӀант лаьцна дац, и хи чу ван. Хотя бы цхьа процент, что вы защита моей, вы хи дац, ограждение хилийта мелла чӀогӀа. Шаьш бакъо лаьцна адамийн бала болуш балахь дуй, и дийр дара царна. Хи чу вахана мел волу саг шахид хилла ву шуна, кстати. Да, да, шти-, бро, ши ду. Эла, бер делчарна боккха сингаттам бу, Дала гечдойла цунна, Дала собар лойла царна. Иза Юсуп Тимирхановн движени тӀехь йиннаг йира-кх цара цу беран тӀехь, шайн ходдий, шайн сучий хадий шо хохар, нехан сингаттам тӀехь. Проброш ю кхеш, Аллах чӀагӀвеш дац. ХӀокху стагана чу веана Аллах. Ваша, Аллах хьехош. И маьӀари биттина дуй, цхьа мелла цхьа пайдана хӀума дина далар, цхьа дӀагӀиттина да, ограждениш ца еш дуй. И маьӀари а иттина все по домам. Уьш, это что такое? Леха, Степан вац, цо иман чу валош ву со жим-жимал, хьехам беш. Ах, цига а тӀе веза, цига хьехам беш. Со хьо иман чу вало, волу кху чу, тебя в ислам надо вернуть. Да нет, это вообще не надо. А, меттехь сиди, Степан, волчу тогда. Ла, я. Леха, ма, хат динира, жоп делла хир ду, хазам ца хезар шун, бехк ма билош дела, хат динира, послушать не получилось. Вот, противоречие ма ю, дуьнен чу долун бала бац хӀокхуьнан, веллачул тӀаьхьа, вот, малайкаш хӀун дина. И хир, и ду церан коьрта чохь дерг дац. О дуьнен чохь дерг, хьан бераш ду, хи чу лелхаш ду, цхьа йима огород ден цхьа, ца гӀул, бер чу ца эккхийта, хьан, вуйза, успеешь умереть, да? А хӀорш, тупизна, религия это вообще противоречие естеству вообще-то. Маситтаза ма аьлла чохь, вдоль Терека огород, это, боху, вот бу. Ша юьрташкахь, может быть, цхьа финансовый возможность хилча, цхьа заинтересованный лийча хилча, бакъала, сагатдеш нах хилча, шайн Мерседесаш, шайн, шайерге юха а ваза, Бераш ларде ваьлла, цхьа, ну, вайн хаа ма хаьа, цхьа лардан дӀахӀитто нах бац. Ну, вайн дукхох мелло гӀоле долуш Ӏаш нах бу. Поэтому цхьа юмш, цхьа арна дийцу ван. И хӀумаш-м эрна дара, мел ток тесча, мел шери узича, беран дегӀа меттиг карор ю, лийча воьдучун. Ну, хӀара шен неосознанно ваханчу тера ду хӀара. И мича юьртахь карийна, дуьйцуш дан дуй цара, мича метте хьалаваьккхина? Червлённый, Шелковской, Терк, ва мича Дагестанехь ваьккхина, мича ваьккхина цара, карийна цара? Иза хи чохь карийна, водолаз, я сан хи йистехь карийна иза. Иштта и хаттар дара. Ну, хино охьаваьннехь, цхьана мича юьрта кхаьчча, и мича ваьккхина. Дуьйцуш дуй цара, суна гина яц и видео. Да, ваша, и хала хӀума ма дац, и тоьхна цхьа дитт чу дожийна дуй, цунах цхьа балкаш яхна, цхьа муш дӀа а тесна дуй, всё, цхьа таг бен уьш ма вац, полдня работы. ХӀокхарна маьреш хьекхина, всё по домам мел дуй. Къуръан чохь яздина дуй, огородче дац, всё. Ограждение. Заказать сетка, такие сделать, сетка, шума буш, буш, да? Да. Ну, и таг велча, маьхьарий бетта ца безам, хьан сон. Леха, хьан интернет чу джин даьлла, это, перезайди, хьо чӀогӀа хеза. Леха, ас иштта цхьа цунна аьлча, и сарказм ю ца кхета хьо. Ас цхьа динах иштта на всё воля Аллаха аьлча. Сарказм проброс ю. Са ю проброс, кху чохь массарна а хаьа, проброс яц иза, Хьо гучувелла хьайн проброс шица, отмазываться ма де. Ибрахим, со хьан тӀе болх беш ву, и хьан ала до конца, просто чтобы я определился, ЦСКА тӀе болх беш ву, ЦСКА тӀе. И мила хегевец? Уьш уггар чӀогӀа деш бу кху Рамзан Магомадовс дуьйцуш ца хезира хьуна. Пока милохчарна тӀе болх беш бу, ца хаьа, короче, царна тӀе ян лаьтташ берш, ну, самый уггар чӀогӀа деш бу боху. ЧӀогӀанаш бохуш Валерий Харламов цаьрца ву варх. Моссадец ву аьлча, ФСБ-ца ву олуш, ФСБ-ца ву аьлча, СБУ-ца ву олуш, СБУ-ца ву аьлча, хьан хӀинца, юха а Моссадец ву олуш. Что по кругу вы гоняете? ХӀинца ваха Минске КГБ хӀоттийна-кх ас. И шадерг хьовзий, а ДГБ ца олуш. КГБшник шершун цхьа отморозкаш реальный цу хенахь, я помню, цхьа рейдашка эр бу, цхьа герз био любой цхьа бӀаьргнар тӀе ца тош, герз ца давайтур долуш. После развала совка. Ас аьлларг ДГБ яра, КГБ яцара. ДГБ йицу аса вай Чечнехь хилла йолу ДГБ. Да, да, Департамент госбезопасности. Цигахь хилла дукха жима вара со. Оцу молло, оцу видео тӀехь иза а ма элира цо кхин а. Типа, и Джабраил иштта, и валитна вай иштта вовшахкхетийта, иштта бахьана ду иза, цхьана хӀуманна аьлла цхьа иштта иза а элира цо. Обязательно и вен а вина вовшахтухуш хила тешаш хиларш. Вот, вот, и баккха аса, да, цхьа непонятный хӀумаш дуьйцуш, да, цхьа. Нечто бахьал кӀентий вай цхьа кӀант хин бу ван. Давайте забор стройте, да. Цу юкъагӀолла власть мел чӀогӀа а хастера. Рамзан Ахматович, цуьнан доьзал, цуьнан внукаш, церан одноклассникаш, церан одноклассники лулахой. Сан доттагӀа Ӏийса вуй те чохь, вай массеран а доттагӀа ву иза хӀинца. ДӀаязъеш хир ма ву иза. Хьажан тӀаккха и кӀант хин бу вахана дуй. Ну, коьртана ца тоьуш вала, ну, кӀант ма вай, цхьа бер ма дай, хин бу дана. Да, геш дойцу. Но если хьо дӀахӀоьттича, давайте сделаем огород там. Хьо Делан дуьхьал ваьлла саг хуьлу. Аллахьан дуьхьал ваьлла саг хуьлу тӀаккха. Элементарный хаттарш ма ду уьш. Он, видимо. Оцу ограждение чӀогӀа ву кхочу вахана француз. Не, Иштта керчигахь балахь вац со, фирма меца. Любой болх бан. Мел ю хаьа через Чечню вообще, какая длина с обоих, ещё обе стороны посчитай этой длины. Мел ю хаьа вообще, примерно. Ну, хотя бы и беш долу меттиг, я беш гуллуш меттиг. Хотя бы цигахь тахка дӀатоьхча, километр мегаш ю-кх. Ухал ду, цхьа таг ву, мегаш ву-кх цигахь, дига ара а даьккхина, дитт чу а дожийна цхьа. Цунах балкаш йина дац, муш де, всё. Цхьа а хӀума оьшуш яц. Если это руководитель не делает свою работу, надо свои руки взять. Цхьа нагахь цхьа хӀуманаш дийцича, бакъала цхьа инзаре цхьа чёткий хӀума ала, ну, тӀаьхье цхьа вообще цхьа муш тесна, дитт чу а тоьхна балкашех, а муш тахча, муш юкъах бераш довр дац аьлла, дийцаш ду я? Ну, а если цхьа цех ялахь, цхьа лартӀахь, цхьа валахь, цхьа цех я, можно туда обратиться, если цхьа руководитель не делает свою работу там. Если Дика дог ойла йо, француз, дика дог ойла йо. Халиф, гой хьуна, массарна а халахетта хӀокху чохь и бер дӀадаьлла. Массарна а иштта цхьа лазам бу, а да-нанийна кхин чӀогӀа ву бохуш, иштта ойланаш йолуш ду вай. А Талхье хьадис тӀехь муха ду цуьнах лаьцна яздина, цхьа лелийнарг? Гой хьуна, ма ца догӀу вай царна, ца догӀу, аьттехьа дац церан. Разный вай менталитет. И нохчийн берийн нана ма чӀогӀа къиза йоьлхуш сингаттам бу цуьнгахь. А до, хьо чохь вуй, Халиф? А догахьа хьадис тӀехь муха ду, зуда майра буьйса а йоккхий, юха догӀун хоттуш, дуьйцуш хаза дац, пайхамаре олу цара, Мухьаммаде хотту иштта, цо цхьаьна буьйса яхьара, аша яхьара, тӀаккха нормально ду шуна боху. ХӀуш ду шуна, маццал чӀогӀа ца догӀуш ду и вайца. Оццул Ӏийгӏа а дина, юкъадига со иштта Ӏийгӏа а вина, дуккха хӀумаш суна а хаза а хезна, хӀинца хӀара дерг хаьа сайна доладелча хенахь, суна хаа лаьара-кх, хӀун бахьана ду со цигахь виса. Это единственное, цхьа бахьана ду-кх, Ӏарбоший лайхал церан идеологи тӀехь Ӏар, цох по-любому царна прибыль хуьлу, хьажий цӀа вахана, со ца вода, сан чуннаг вахана, мила вахана, оьшшина царах са дӀадала, эццал био нахана тӀаьхьа а хӀоттина, тахана соьга Ӏе бохуш верг, вообще биххума хила езаш дац. Ле умышленно, ле шена ца хууш, ца хууш валахьа, дийча хьалаца дийш ду. Хьажал хӀара а ду. Тахана вайн берг почти махкана сингаттам баьлла, дехьара вай вежарий хьабаьхкина гӀалгӀай оццул догӀун, дог лозуш, берех. А догахь хилларг муха ду? Бер дӀа а теттина, охьа а диллина, цунна ца хаьа цара маьнги кӀел теттина, мича теттина, ну, факт ю, цара хьадийча долу факт елахь, делла берий долуш, зуда майра шаьш шина, иштта дӀадижина дуй, иштта ситуаци ю. Эцу нахагара хӀума хьаэца аьлча, лартӀахь хӀума дац а дуй. Ле ца дойуш вуй, ле довза а дойуш хьаоьцуш валахь, и стаг лартӀахь вац. Кхин цхьа хӀума ду. Вайн Ӏийгӏа а дина тӀедиллина долу хӀума дац, суна цхьаьллиг цхьана агӀор ца хета, и церан идеологи тӀехь, церан пропаганда тӀехь догӀуш долу хӀума дуй, чуьра дӀаваьлларг казнить ван веза бохуш. Наоборот, Ӏийгӏа а вина хьо иза тӀеваьккхина волу стаг ву и казнить ван везаш верг. Вайна и термин абсолютно цара мел тӀекхечий йогӀуш яц, цкъа делахь вай Ӏарбой дац, шозлагӀа делахь вай Ӏийгӏа а дина дӀахӀоттийна ду. Соьга далур дац и хӀума. Со Делах тешаш хилар санна бакъ ма догӀу, со тешаш ма ву, и зуда майра шен велла кӀант волуш, даже и карийна а, воцчунна а дӀадижина хир ма дац и шиъ цхьаьна, тем более дакъа чу охьадиллина дӀадуьжур ма дацара. А церан хьадис ду шуна Талхьа бохуш цхьа накъост лаьцна. Ас доьшуш хилча, ас до тӀера деша дезар ду, Къуръан хьаэца, ас тӀехь лалалех. Та чохь валахь цо хьадоьшур ду. Ца волчарна хаийта, и нах бу-кх, нах дац и. И церан боьхалла кхойн чу гӀула хьийзаш ерг дац. Кхин цхьа хӀума ду. Ас и прямо дуьххьара дӀаволлучу нах соьга аьлла хила далахьара иза дацара, пича ца боцуш, да, тӀулгӀиккина вай, вай диниг дӀавижарий цуьнан, тӀехь синагаш хиларий, и пича ца боцуш. Соьга ма-дарра хьарийцина, аша тӀе дӀавахча, кхано, ши чай а вайзар йон, кхано, хӀара дон, тӀаккха дон, шайн нана Ӏаддита, хьан йоӀ Ӏаддита, хьан йиша Ӏаддита бохуш, и хӀумаш дон бохуш хилча, дӀавала, дӀавала эр дара ас. ХӀун дуьйцу, хӀунда аьлча со хан яц бохуш хьалхе ву, цӀеллиг цӀа дуьйцуш хилла доцу хӀумаш, суна хӀокхахьа тӀедина лело деза ахьа, йо дона, хӀинанчун чуьйочина, воккха везо, хьадда дезо бохуш, и хӀумаш соьга дийцина а дац, хиъ а дац. Хиъчул тӀаьхьа, а, бохуша, со щелчком пальца Ӏарбо хила ца ло со хӀуъа дичи, со хилур вац, суна церан мотт ца хаьа, церан шайн мотт бу. Суна цӀеллиг цӀа ца гина Ӏарбло, нохчийн духар тӀедухур дара ша аьлла, нохчийн духар доьху. Ну, суна гина Ӏарбо, до пианино локхуш болчеран костюмаш ца волу дирижер вац цуьнан, иштта Англехь билбелла елаш гина суна, Францехь гина суна. Цара и леладо, а вай царна уьш абсолютно бац. Йо, ас дуьйцучу дӀа тӀетуху ас, вайн цӀеллиг цӀа гӀо дина нах бац, уьш цӀеллиг цхьаьна гӀур. Вайгара наоборот, гӀо эшшакх царна, вай нах синош хьаэца цара, вайгара ахча хьаэца букъуш. Мел хала Ӏаш вай далахь, хӀумма эхь ца хилча. Вела шуна со. Ну, благодарю за донат. ТӀаккха и ахь и хьахдина хадис дарий, представить е цигахь мел гулбелла болу нах бацара оцу видео тӀехь хилла болу и тезет дӀакхайкхош хенахь. ХӀинца цаьрга иза и хьадис эцу меттехь дийцча, делла и бер а долуш, и хеттача тӀаккха. ХӀинца оцу делла берийн дас-нанас хӀинца иза и хадисан тӀехь уьш дӀабахча, муха хетар дара шуна, иштта иман, ислам чӀогӀа ду дуй аьлла, иштта хатта дезара цаьрга. ХӀинца цаьрга хаьттича дац зудчуьнга, майрачуьнга, цаьршинна хетта халан тӀе волу кхечу наха, церан гергара бала, лулахо бала, цара халкъе вакъи таг дуй, хаза нехан санна чӀогӀа, галлела моьгӀар аьлла дуй аьлла, шен хьекъал телхина вара аьлла. Иштта хетар дара царна, суна иштта хета. Оцу нахах тарбала гӀерташ бу, вуш бу гӀа бу, цхьа 1000 адам ду цигахь. И оцу мажош йина, Аллаху акбар, такбир, ва. Цундела бахьа аса, и церан хӀуманаш дешнаш ала гӀерташ дац, и кхо-диъ дош ала гӀоьртина дац, дохуш дац ша, и дохуш а дац, и ала гӀоьртина къийна да, эцу тӀехь ша цхьа чӀогӀа хуьлуш. Ле цхьамма ван вайна дӀахӀоттийна вай наха аса леррина иштта, и ала аьлла. Ца воучун оха цхьа къаьхьа дуьйцу моьттара, ца ши-кхо дош вон аьлча дуй. Иштта цхьа спектакль ю-кх, ма-дарра аьлча, зайчий спектакль ю иза наха оцу йинарг. Нохчийн маттара Дала эгӀартан пайдина хилийта, Дала бала мел кхоччун собар лойла шуна аьлла хаза иштта дӀадойдарий, шена хуург ца хуург дийцира цигахь, ийца гӀоьртира. Халиф ламаз дан вахана, походу, жамаӀатехь. سمع الله لمن حمده. رب اغفر لي وارحمني. Халифа, со боху, и хӀумаш дуьйцург вац и, барака фик бохуш, и волуш верг. Со ван да-наниг хаттеш ма дара, аша шун буьйса мо яккхар, цхьаьна яккхаре аша даса аьлла. Бер дел, бер дайн, талхье хьадис тӀе а тевжина. Йо, Ӏовша а Ӏовшина бака финик юьлуш делла долу бер. О, Аллах, благослови их, да? Да, цара, то оплачиваемые отпуски бахьа беш бу по закону. Компенсация охьайилла еза. Вай иза тӀебогӀун бала дӀабоккхуш дуй морально. Балгара дуй отпуски бохучу хӀума дан дезаш ду по закону. Иза да-нана ши бӀаьрг хьетӀа бер барх шайга и тайпа хӀума аьлча дац, просто цецбевлла дац. Хьан накъост дика вац коьртана эр дара цара, со валахь, кхин валахь, хьанне а аьллачуьнга. ТӀаккха кхечара дийна лар тӀехь ле могуш Ӏарвалийтахь, доккха ма долуш дара иза юкъара. Иштта через себя пропускать дича бу адам кхета а ца кхета, хӀу белхах дац. Масала, цхьа накъост ву суна вевзаш. Короче, вай Нохчийчохь хилла дац иза, Сирехь хилла случай, короче, 10-х сов вийна, хьуна хаьа, и вийний, и соьга дуьйцуш вара, вийна даса бохуш. Ну, хьуна ваша ву-кх цигахь. ТӀаккха юха кхин а васт йоху, цул тӀаьхьа дика хан яьлча. Хьуна хууш дерг, 10-х сов вийний дара, и хьуна цхьа ваша вийна аьлла. ТӀаккха боьлхуш ву, юха ша боху, цу хьажа боху. Иштта цуьнан царний бара уьш ша цигахь, уьш 10-х сов вийначу хенахь, иштта аьлла. Кхин гена ца велира ша боху, халахийтира шена. ХӀинца шен цхьаъ бай вац шен велларг боху шен ваша. ХӀара бӀаьргара хиш сеца ца локху шега боху дуй цо. Иштта через себя дӀадохуьйтуш хилча бай адам кхетар дац цуннах. Но цхьа нахана хуьлуш дерг, долу санна гена, масала, олу-кх вай, иштта долу, чу ялийнера, хьуьлзина вайн тӀедалош ма дай цара и хӀумаш, Иракехь ма дай тахана цара и магийтина. Вай цкъа а ойла юкъахь гӀовшах кхаьчна, дуьйцуш хеза доцуш долу хабарш дийца ма дуьллуделлий тахана чохь, сича ялийрий, накх баа барий, дуьйцуш хеза дац, цхьа эс тӀехь ду-кх иштта. ТӀаккха чувита мегий, чувита ца мегий, несцани эцна мегий, цкъа а дийцина хеза хабарш доцуш долу хӀумаш. И къудех психологически цхьа кечдеш санна хета суна, хӀара чу охьахиъна, мила ву, хӀун ву, хьенан ву ца хаьа суна. И цуьнга цхьамма дуьйцуьйтуш ду аьлла хета суна, сайн хьекъалца иштта хета-кх суна, шаьш шегара муха дуьйцур ду, хӀара хӀун Ӏамо гӀерташ ву нахана хӀара, просто со кхеташ вац, хӀинца вел по-любому жима ву и, кхечу нахала жима хир ву, цуьнан хинанаш хир бу, Нохчийчохь Ӏийна вац те, муха олу цо, муха дуьйцу цо и хӀумаш, вай цхьа гума ца боху, вай бохуш, къамел дан мила ву, хӀун вай, ахь хӀун дуьйцу? Эца олу-кх со шуьца вай цхьана волна тӀехь ду олу-кх Макс. Со-м вац вай хьоьца юкъахь, вайна юкъахь и дарий дацарий. Вайна юкъахь хилла дац, или дийцина дац и хабарш. Аша юкъа долу диццалц дац и хӀумаш, цхьамма дас хьийхина дац. ХӀара иштта дуй хиъча, лар дӀа волчу дон шина юххе дуьтур долу ма дац цара. Муха дуьтур ду? ХӀинца гӀагӀо и тезета Ӏала иза нахе, аша буьйса муха яккхар дӀасахьара, дӀадежарий шу цхьанне аьлла. Дела дахийтар ву цигахь хьо. Даже и, хӀара дуьйцуш берш хьа дицделла коьртачохь дац, уггар хьалха уьш меттахбевр ву-кх, буьйху хӀума ю хӀара бохуш, и лицемераш меттахевлла. Ша-ша мийр тоха гӀерташ, тӀара тоха гӀерташ, туй тоха гӀерташ лелар бу-кх уьш. Дан ма дуй. Цундела иза догӀна вай хӀинца цхьа агӀор сацо ца гӀертахь дац, даже-м цара дукха сиха ду шуна иза буьйху хӀумаш вайна юкъахь йогӀу. Я, дийцина долу и дакъа, берийн дакъа, маьнги богӀа а теттина и хьадис. Иза вообще цуьнан маьӀна хӀун дара, и хьан тӀедалош яздина хьадис ду иза? И иман, Делах кхерар, бераш далар, проблема ца хилар, смысл хӀун йоцу хьадисе? Бакъдерг, со кхетта вац цунах. Со просто секундочка шокехь вара, айса дешчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча дуьххьара доьшуш хенахь иштта хуьлу и дац. Цхьа хӀара ду аьлла маьӀна ца го суна цигахь дуй, суна ца хаьа биситта, суна хӀинца ца хаьа, и цхьа тамашийна ду-кх и дуй. Суна ца хаьа, халиф. Маршалла ду массаьрга. Довза ма довза. Ну, 5470. Бухари, Муслим ду, Бухари ду. Бухари. Со Албурах, я,